Nos eitha, chroeso ato ni yma heno ar sgorio I Faes Tegid Bala oer. Mae'n eithriadol oer. Mae'n gafal yn y Bala heno yma ar gyfer y gêm rhwng y Bala a'r Drenewydd. Bala cychwyn y gêm yn y trydydd safle 8 pwynt y tu ôl i'r Seintiau Newydd sydd ar y brig, 2 pwynt y tu ôl I gei Conan fydda buddigoliaeth yn eu codi nhw i'r ail safle Drenewydd. Maen nhw'n 8fed ar 10 pwynt sydd yn Hafal ag Aberystwyth. Bwynt y tu ôl I Gaernarfon sydd yn y 6fed safle fi fydda buddigoliaeth yn codi yr ymwelwyr i'r hanner uchaf. Dyma newyddion y tîmau I chi. Mae'r Bala'n gwneud 2 newid o'r uned gurodd Pen y Bont gartra yn ei gêm diwetha. Bron I bythefnos yn ôl bellach mae Liam Davies a Steve Leslie yn gorfod bodloni ar le ar y fainc. Anthony Kay a Lasana Mendes sydd yn dod I fewn yn ei lle nhw yn hym Colin Caton. Ac o ran y Drenewydd, wel un newid sydd yn ei tîm nhw o'r gêm. Oedd ar y gêm fyw yma hefo ni ar sgorio, Sadwrn dwytha yn y Bari y gêm ddi-sgôr. Mae George Hughes wedi cael cyfergyd, felly dydy o ddim ar gael heno yma. Ac I mewn y daw y bachgen 19 oed, capten tîm dawn 4 ar 15 y Drenewydd, Tom Davies, ar gyfer I ymddangosiad cyntaf yn uwch gyngrau'r Cymru. Anthony Kay, 37 oed. Ti'n meddwl, ella, mae di'n chwarae yrfa? Na. Mae'n gorffan I yrfa yndi, ond mae o'n mor proffesiynol. Di ddod yma I brofi pwynt. Chwarae Barnsley, Huddersfield yn y pencampwriaeth. Ac efo Barnsley. Sean McAllister, 33 oed. Union un peth, digon o gema am 5 mlynedd I Sheffield Wednesday yn y pencampwriaeth. Codi profil yma yn uwch gyngor Cymru, ond be sy'n taro fi ydy faint o broffesiynol ydi o a faint o ysbrydoliaeth mae o'n gynnig yn yr ystafell newid na I chwaraewyr ifanc Drenewydd. Bryn Mackham Jones yn wreiddiol o'r Wrecsam, bellach o Abertawe, ydy'r dyfarnwr heno yma sydd yn dyfarnwr profiadol iawn. Bala wedi ennill 6 o'r 8 gêm diwetha yn erbyn y Drenewydd gan gynnwys buddigoliaeth o 2 gôl I ddim. Yn gynharach yn ystod y tymor, I bach oedd gamddealltwriaeth. Dyfarnwr yn mynd ar ei gwrcwd, ac ambell I chwaraewr yn meddwl mae dyna oedd yr arwydd I gychwyn y gêm gan gynnwys Chris Venables. Felly'r Bala fydd ar gic gyntaf yn edrych I gau y bwlch ar y Seintiau Newydd ar y brig I lamu uwchben Cei Cona i'r ail safle ar y 3 thîm na ar y brig Malcolm. Wel, mae'r bwlch yn agor eisoes. Ydy mae'n gyffroes yn y tri chana rhwng y tri. Wedi ar ei diwrnod bob un nhw gyda'i gilydd, ond wedyn mae gennych chi ryw 3 gyngrau tu mewn un does. Gennych chi ryw gyngrau yn y canol na mor acos. A wedyn yn y gwaelodion sydd dal mewn gafal. Un dod gyrraedd y 6 ucha hefyd, felly mae'n mor gyffroes am yr ail rhan. Cyn yr hollt, ar ôl y gêm yma, fydd yn mynd I chwarae 11 o gema. Felly y 2 dîm yma hanner ffordd. Fydd bach o newid system, na I sôn amdano fo I Drenewydd heddiw na nath o chwarae yn y Bari. So dwi'n yna 3 yn y cefn o Craig Williams, Kieran Mills Evans a James O'Neill. Wingbacks dwi'n gael nhw, Jordan Evans lawr y chwith, Tom Davies lawr y dde, Sean McAllister, Ryan Edwards yn eistedd fel 2, Neil Mitchell o flaen nhw, a Rystnad, James Davies fel y 2 flaenwr. Felly newid system, Bala, fel maen nhw wedi chwarae trwy tymor, 4-3-3, nefyn trwy tîm yn 2 eiliad. Cicrydd i'r Bala am y drosedd ar Oli Shannon. Ie, nes I rysau yn y gêm trwy dwython ni yma, I dyn yma pan oedd y chwarae'n ganol cae, yn ebyn y Seintiau Newydd. Unwaith eto, mae'n mor gry corfforol a cael ei gorff rhwng yr amddiffynwr a'r bel am yna I ennill y drosedd. A Henry Jones sydd yn mynd I gymryd y gicrydd wan ta mae hon mewn lle delfrydol i'w chwipio I fewn ar I droed dde. Mi oedd na gyfle am y peniad gan Anthony Kay. Chyfle cynnar i'r tîm cartra Nick Rushton. Yn cael ei ddal yn ôl, cicrydd i'r Drenewydd. Faint o weithiau, da ni'n gweld Anthony Kay yn popio fyny yn y cwrs Cosby fel hyn. Mae'n amseru I rediad, mae'r momentum gyda fe'n neidio. Mae gret o bel gan Henry Jones.
Mae'n just cael y cyffyriad. Dwi'n meddwl sef o'n medru cael ipyn bach mwy o cyffyriad. Oherwydd mae'n mor bell i ffwrdd. Oedd y pwer ddim ar y croesiad. Mae'n un anodd, ond sef o wedi medru. O leia wedyn sydd wedi cyrraedd canol y gol lle oedd Venables yn rhedeg i mewn. Craig Williams ar geicrydd gwas ffyddlon iawn i'r Drenewydd. Craig Williams. Rushton, methu cadw'r meddiant, dyma McAllister. A Mills Evans yn ôl at Dave Jones. Mae'n gliriad o sydd trwad at i gymar Alex Ramsey yn y gol arall. Yr ddau golwr yn cael tymhora fel sa rhai yn ei ddisgrifio yn eitha sigledig, dim ond un llechen lan sgyn y naill a'r llall. Na ni ddeu gwahanol, Bryn. Ia. Maen nhw'n cael tymor gwahanol. Erwydd Alex Ramsey, ond un lech lan iddo fo, ar o 8 i Gynarfon tymor dwytha. Ia, a'r syndod mwyaf falle Malcolm ydy mai fo sydd o'r ddau felly. Heb bod yn amarchus i Dave Jones ac amddiffyn y Drenewydd, yn ei didio fwy o syndod mae fo Ramsey mond wedi cadw un llechen lan? Yndi mae yn, oherwydd faint o dda mae'r Bala di wneud. Faint o gry ydy'r Bala yn amddiffynol. Dyn nhw ddim efo'r record gorau yn y gyngrair hyd yn hyn. Tymor yma, ond yn sicr, faint o dda maen nhw wedi chwarae i bod yn gystadleuol ar y brig na efo Ceicona a'r Seintiau Newydd. Ti'n meddwl, wel, gyda chdi golwr da. Mae gyda nhw golwr da, Alex Ramsey. Ond mae'n sioc, ddim ond un lech ala, mae wedi cael mewn 9 gêm. Tom Davies, y bachgen 19 oed, cychwyn i gêm gyntaf yn uwch gyngrair Cymru. George Hughes wedi anafu, mae Jake Phillips allan hefyd. Yna fi'r pen glin yn erbyn y Flint gafodd Jake Phillips. Cyfergyd o ran George Hughes. James O'Neill ar peniad. Ond dyma Henry Jones, mae Will Evans yn y canol, mae Venables yna hefyd, mae Shannon yna hefyd. O, sodliad hyfryd y croesiad at yr ochr bella gan Price. Ac Venables yn hawlio bod wedi cael ei dynnu nôl yn y fan yna. Smith, Mendes yn methu manteisio na Shannon chwaith. Pete, a'i lygad ar y bel. Cyffyrddiad gan McAllister, dyma Lasana Mendes at Sean Smith. Shannon ar gael at Will Evans. Will Evans dan bwysa a Craig Williams yn ei dwy'n ni. Dyma Jordan Evans i'r Drenewydd. Hwnna'n gyffyrddus i Ramsey. Y ddau dîm yn dechrau ar y droed flaen. Trio cael un i mewn i'r gêm wrth chwarae pel droed. Hanner cyfa mae'n Henry Jones. Ydych on? Just weledigaeth. Just i'w sortad bach wrthol doedd. A wedyn, oeddech chi disgwyl Chris Venables efo'r momentum o gynno fo i redag i mewn efo naid ychal i sgorio hwnna. Ond Craig Williams yn defnyddio'i brofiad, jyst sefyll yn y tir oedd Chris Venables eisiau redag i mewn i. Felly, oedd ddim yn drosedd, jyst chwarae clefar gan Craig Williams. Oedd o'n gwybod oedd o'n mynd i gyrra fo'n yr awyr, felly na i gymryd i fwlcho, so fe ddeith o ddim redag efo'r momentum i neidio'n uwch na fo. Mendes, dan bwysau gan Mitchell. Tony Kay. Sean Smith. Ryan Edwards, gynt o'r Bala. Un o ddau o chwaraewyr y Drenewydd sydd yn gyn chwaraewyr y Bala. Jordan Evans y llall. A Tony Kay. Tony Kay, clymu pethau at ei gilydd yng nghanol y cae i'r Bala. Ryan Price. Sorry, just a sydyn bit, ti'n sôn am clymu. Mae'n bob tro ar gael i'r dyn ar y bel, mae'n opsiwn oherwydd. Mae'n gwybod pa bryd i eistedd yn ôl. Mae'n gwybod pa bryd i symud ymlaen i fewn i fwlcha lle mae'n dangos ongl i rywun basio. Ac erbyn hyn, Malcolm yn 37 oed, mae yna blynyddoedd o brofiad y fan'na, does? Mae yna, a dyna ydy'r gwaniaeth efo y Bala tymor hyn. Mae'r ansawdd ganddo fo hefyd ar y bel, dim jyst y profiad. Henry Jones, mi oedd hwnna'n bas hyfryd allan at Henry Jones. Wel, y cyffyrddiad cyntaf yna, Will Evans yn ddechrau jyst yn punsio'r bel allan i wneud siŵr bod ti'n cyrraedd. Oedd o'n gwybod bod y cyffyrddiad gan Henry Jones wedyn i jyst un i osod i, yr ail i groesi hi. Price, nath hwnna ddim allan. McAllister yn hawlio i boti. Ond y dyfanwr cynorthwyol ar yr ochr gosam, Mr Dolphin.
yn nodi na doedd I ddim. Stevens, ni gwarchod ti'n ôl at Ramsey. Mendes a'i lygad ar y bel, mi oedd o'n cam sefyll. Oedd hwnna'n thin line. Cam sefyll, sorry, Mr Dolphin. Sorry, ond i bod yn disgwyl am hwnna. Richard Dolphin o Drenewydd. Beth yw'n llawer o ddeifio yno. Jones ar y geicrydd I fyny gyfeiriad Neil Mitchell, Will Evans. Mae Sean Smith. Okay. Mae mor bwysig heno oherwydd mae Chris Hughes di mynd efo'r tri yn y cefn a mae'n Venables sy'n chwarae'n erbyn o. Bydd Shannon yn trio wneud y rhediadau fel oedd Eiran Edwards ys Salom yn wneud i'r Seintiau Newydd heibio fo I fynd tu ôl i'r amddiffyn bydd. Ond Jordan Evans, un ochr a'r chwaraewr ifanc Tom Davies, mae'r rhaid iddyn nhw gadw Will Evans a Henry Jones yn ddistaw. Cosan gan Ramsey. Ddim yn bell. Na, yna gosoedd. Ni'n gweld rhyw diving header gyda Malcolm Allen yma. Colin Caton, rheolwr y Bala ers 18 mlynedd, Malcolm. Mae hynna'n rhyfeddol, dydi? Wel, ffyddlon, tengar, ond hefyd, faint o lwyddiant mae wedi gael. Ia, dim llawer o chwaraewyr o'r ardal dyddiau yma, ond dros y blynyddoedd, maen nhw wedi bod cyrraedd Ewrop unwaith. Maen nhw wedi methu allan mewn I 6-7 mlynedd. Gwych o swydd mae Colin Caton wedi gwneud. A hwn ydy'r tîm gorau, dwi'n deud, wedi guro'r pencampwriaeth tymor yma. Ac ar y fainc arall, yn eistedd lawr y fanna, Chris Hughes, mae o'n reolwr y Drenewydd 7 mlynedd. A dwi'n meddwl bod ni'n iawn I ddeud, mae dyma'r ddau reolwr sydd wedi bod efo'i clybiau hira yn uwch gyngrair Cymru ar hyn o bryd. Ia, a dan wahanol cyllid y moda, ond maen nhw wedi sticio fo Chris Hughes a dwi'n meddwl bod yn gwneud yn gampus. Un peth am Drenewydd dwi'n teimlo, byddech chi cynnig efo'r ardal maen nhw yn, sy'n nhw'n wedi tynnu lot fwy o chwaraewyr I mewn i'r ardal yna na sy'n I Aberystwyth neu I Hwlffordd neu rhywle fel hyn. Felly mae'n hawlach yndi, ond os di'r cyllid yn dyn, fedrech chi'n cael y chwaraewyr. Ond yr athroniaeth gan efo I chwarae pêl-droed y ffordd iawn, dwi wrth y modd gwylio nhw. Cytuno'n llwyr. Pan oedd o'n prestatyn hefyd yn doedd, oedd nhw'n chwarae pêl-droed. Neil Gibson a fynta. Gwybod dall y ffordd iawn I chwarae'r pêl-droed yn dod yn. Just yn neis cael clywed bod fi'n cael sylwebwr sy'n cytuno. Ti'n fos di'n Farin gwrando? Mitchell. Ben efo Ollie Shannon. A union be o Drenewydd isio, jyst I distaw I pethau. Ydych chi'n gwybod bod Bala mynd I dechrau'r droed blaen, jyst i'w hanner cyfle I Venables pan oedd Craig Williams sydd y ddau amddiffyn, ond fel arall. O'Neill, Bron a chanfod Nick Rushton. Ie, ti'n mynd cofio'r pêl lletraws na. Ben Clark sgorio, nefyd oddi wrth y fainc. Pêl lletraws, tu ôl I Sean Smith. Dyna bydd yn drio fan awan Drenewydd I trio gael Rushton I fewn. Mae Rushton yn ymwybodol o'r gwaith cartra mae Chris Hughes yr reolwr wedi wneud. Jordan Evans ar tafliad at Ryan Edwards. Evans, trai da. Mae gyda Ryan Price yn methu chadw hi ar dir y chwarae. Ond sgiliau da gan Jordan Evans. A geith o'r wneud hynna heno. Geith o'r ryddhau. Mae gan nhw drin y cefn. Felly mae Igon saff, os yw'n colli, iawn, mae'n colli yn y ardal cywir. Ond wneud rhywbeth ddigwydd. Na rhywbeth ddigwydd. Bydda disgwyl yn ddigwydd. Ti ar mynd heibio dau os ti eisiau ond cael y croeso yna fewn wedyn. Ryan Price ar tafliad Mendes. Mae'n wythiad yn y cefn y fan yna. Ar Lasana Mendes, un o'r ddau newid heno yma. Ti'n edrych ar fwy o'r cefndir y chwaraewyr y Bala.
A maen nhw gyd i bod efo clwbiau proffesiynol. Ti'n sôn am Price yma. Nefyn gael ei ryddau o Gaerdydd eto. Chwarae i Gaerdydd dan 20. Evans ar peniad, Mendes, McAllister ar cliriad ac yna Ryan Edwards i fewn amdani. Y floedd gan Nathan Pete. Ar y cliriad, Mills Evans. Evans. Edwards holl ffordd yn ôl at Dave Jones. Ti wedi dweud unwaith yn barod am Anthony Kane yn clymu neu cloi. Dwi'n galw fo'n glywio sy'n licio a llagweu hefyd o y safle mae'n chwarae'n jyst yn eistedd fan am ddiffyn. Ond be mae'n neud hefyd mae'n gwarchod Neil Mitchell. Di Neil Mitchell wedi cyffwrdd y bel o so. A mae'n mor bwysig i y ffordd mae y Drenewydd y chwarae'n yr ôl rhif 10 na. Mae'n rhaid fo ffeindio pacedi. Ond pe mae Anthony Kane mae'n jyst bygwth y bylcha i nadyn nhw basio mewn efo. So mae'n jyst stopio, na neu 2 swydd fan hyn, na stopio bel i mewn i Neil Mitchell a os dwi'n curoi, na i ddechrau ymysodiadau i'r Bala. Davies ar croesiad, McAllister oedd yna ar peniad. Ac yna'r cliriad allan. Gan Anthony Kay. A'r ddau yna, na bod i gilydd wrth gwrs, Anthony Kay. Sean McAllister. Ie, ddau wedi chwarae hon ydy'r peniad. Gath o'n digon arni unwaith eto, fel gath Kay ddim gynna, McAllister ddim tro yna. Just, oherwydd does yn llawer o bwyr ar y croesiad, mae'n anodd defnyddio'r pwyr yna, felly rhaid i greu y pwyr. I trio gael y peniad yn ôl i fewn i'r cwrs 6 a draws y golwg. Ac os ewch chi nôl, Malcolm, i 2015. Mi oedd Anthony Kay yn chwarae MK Dons. Mi oedd Sean McAllister yn chwarae i Scunthop. A nath nhw'n chwarae yn erbyn i gilydd. Mi nath nhw yn yr adran cyntaf do, a ti'n edrych ar y ddau lle maen nhw rwan. A mae igon hawdd i chwaraewyr sy'n dod i diwad i yrfa, i ddod i uwch gyngor Cymru a meddwl bod ti'n hawdd. Na, mae'r ddau yma de. Maen nhw mor proffesiynol. Dwi'n gwybod Anthony Kay, nath o ddeitha Colin Caton, I want to win the league. Mae wedi dod yma i gyda'r uwch gyngor Bala erioed yn neud o am challenge, am ddyn i ddod i fewn i'r stafell newid a dweud, dwi eisiau curo, dwi'n dod i ddiwedd y nyddia, dwi eisiau curo'r uwch gyngor yma. Oce, mae wedi cael un cardyn coch yn barod tymor hyn. Ond yn sicr, mae yn ddyn de, sy'n ffynnu ar cyfrifoldeb. A mae o'n neisio, just yn trefnu bob dim, mae'r bel allan, gyda Dave Jones yn y gol, mae'n neisio bod pob yn ôl yn ei safle yn ei system yn sydyn iawn. Calon y tîm. Jones. Evans, ffodus. Yn gwyro i lwybr James O'Neill. Mendes. Price at Venables. Yn gwneud yn gampus Venables. Ceisio bwydo Shannon nath o. Ac yn ôl gan O'Neill a Dave Jones. Ond ryw hannar addewid yn y fan yna gan Chris Venables. Nath o fynd i chwarae'r bel i traed Shannon yn lle i'r bwlch. So wedi chwarae i flaen o i fewn i'r bwlch, so Shannon di mynd hyd ag arni. Oedd nath o chwarae i fewn i draed o, oedd o'n methu addasu i draed i sydyn i gael y bel allan. O'Neill. Kay. Evans wedi mynd ar ediad ar ymyl y cwrt Cosby. Kay methu i fwydo fo. Anthony Stevens. Stevens a Pete. Partneriaeth yng nghanol yr amddiffyn wedi hen sefydlu bellach i'r Bala. Pass rownd y gornal gan Shannon at Venables. A Mills Evans yn gwneud yn dda dan bwysa a Mitchell a Tom Davies. Rushton. Bron a chanfod yr hediad gan Mitchell. Mendes hyfryd allan at Henry Jones a Jones tynnu lygad oddi ar y bel yn bownsio oddi ar Jordan Evans. Henry Jones i fewn i'r cwrs. Jones! Shannon! Mi oedd na dacl gampus gan Ryan Edwards. I nadu hwnna. Oedd o'n sefyll yna rhy hir yn y marni. Oedd o'n sefyll a Henry yn meddwl pasio. Wedi wneud yn diwedd, ond oedd o'r amser wrth oedi i Ryan Edwards gael y dacl neu'r bloc, dyle fi ddeud. Mae bloc weithiau mor bwysig a arbediad y golwr, ac mi oedd hwnna. Gret yr ediad gan Henry Jones. Ymwybodol, codi ben.
Stevens at Will Evans. Cweit yn gallu reoli hi. Ti sôn am amser i dyrediad I mewn I cwrs Cosby. Oliver Shannon ddim yn chwarae'r ganol cae ymosodol fel arfer am ddiffynwyr ydi o, ond sbia, mae o yna'n barod. A pan ti yna'n barod yn disgwyl, ti'n gwneud cyfla I chwaraewyr ddod I dyfarcio di, yn lle ti just aros allan I cwrs Cosby am dipyn bach, a wedyn ti'n dod I fewn. Ti'n cael hanner llath ar am ddiffynwyr, ond mae'n hwyr, mae'n gol. Mendes I fewn amdani. Sean Smith, Venables. McAllister yn brathu ac yna'r cliriad allan gan James O'Neill. James Davies ar wyb ar ei holi. Ond y briwsion mae Rushton a Davies yn gorfod byw arnyn nhw ar hyn o bryd. Kieran Mills Evans. Un o'r ddau dyn di gael gafal yn y bel a di gael meddiant cyson yn y gêm hyd yn hyn. Ond mae'r Bala wedi cael mwy o'r bel. Herwydd mae chwaraewyr nhw wedi bod I gombodlon edrych y dyn yma. Mae o'n mynd I dal y bel I fyny tipyn bach gwell. Mae o'n gryfach dydy na Rushton a James Davies. Felly mae rhaid I Drenewydd cymryd y bas ychwanegol yn ganol cae I cael gwell gwasanaeth I fewn I traed nhw. Dyna lle di cryfdar nhw. Di Rushton a Davies yr hyd debyg, Malcolm? Wel, dwi'n meddwl mae Chris Hughes wedi bod yn ymarfer I Rushton ddod yn fyr, herwydd gydom y cyflym yn y byd, a wedyn mae James Davies efo'r cyflym dra. Felly, James Davies I rhedeg y Sianeli a Rushton ddod yn fyr, felly maen nhw'n cynnig dau wahanol opsiwn i'r dyn ar y bel. Yn lle bod nhw dau yn nhw'n rhedeg y Sianeli, dau yn mynd yn fyr na. Rhaid chi'n gweddu'ch gilydd fel partneriad I un neu un, llall neu llall. A Jamie Breeze ar y fainc, wrth gwrs. Shannon i'r Bala. Will Evans. Chafodd o'n gafal go iawn yn hi want a Venables. A mi oedd o'n cam sefyll. Nôl a Jamie Breeze, symud o Gynarfon, ond diolch yn cael ei le. Wel fel un, oedd o'n Gynarfon de. Chwaraewr yn y garfan oedd o. Oedd o'n dod ar y cae a dangos rhyw fflach. A mae dal medru wneud hynny. Mae'r oedran ganddo fo. Mae o igon cyflym. A eto mae o wahanol chwaraewyr i'r ddau Rushton a James Davies I chwarae fan hynna heddiw. Herwydd mae o'n gorfforol cryfach na'r ddau ni nhw. A mae'r cyflymdra ganddo fo. Ti siarad am lefel nesa I Jamie Breeze, a dwi just ddim di cael yn argyhoeddi bod o di profi bod o I gondau chwarae'r lefel yma. A dwi'n di gytuno hefo chi unwaith eto, Malcolm. A pethau fynd y dda, Bryn. Mitchell. Os na I ddeud, dwi eisiau chicken fynd y lŵr ffordd adra heno, neu di cytuno a talu. Na I gytuno? Stevens. Mendes ar y piniad. Dyma chi'r arlwy sydd gennym ni ar sgorio ar eich cyfer chi dros y dyddiau nesaf. Gêm fyw fori, chwarter wedi 1, Cei Conna yn erbyn y baria. Fydd Cei Conna I lawr I drydydd erbyn hynny. Di Llun, sgorio, a di 5 uchafbwyntiau y penwythnos gan gynnwys y gêm yma. A di nos fawrth ar Facebook live ag ar clic. Hwlffordd yn ebyn Aberystwyth ac nos fercher mwy o sgorio. Amser chydig bach yn gynt am 20 munud I 10. 20 munud wedi chwarae yma yn y Bala. Mae yna gyfle fan hyn I James Davies. Ond gwaith amddiffyn gan Sean Smith. Mi oedd Sean Smith yn dda fan yndo? Mi nath o, ond oedd o ochr anghywir. Symudiad gorau'r gêm I Drenewydd efo Rushton yn chwarae bel na'n syth I mewn. I troed Mitchell, a wedyn James Davies yn rhedeg o ddiwrth y bel I mewn i'r cwrs Cosby, ond mae Sean Smith yn just cymryd I lwybr o. Mae Sean Smith yn gyflym I hun, edrych a, mae'n just cymryd I just y cyffyrddion am yna, Rushton yn trio chwarae fe mewn. Ond gwell gan Drenewydd, mwy o ddychymig yn hwnna, doedd, yn ymsodiad yna. Gathen nhw gweir yma tymor dwytha. Flwyddyn yn ôl, mi gollon nhw o 4 gôl I ddim Louis Robles. Sy'n ti newid bellach wrth gwrs yn sgorio hat-trick y diwrnod hwnnw. Os gynnu nhw ddim record da yn erbyn y Bala, beth bynnag na oes, y Drenewydd? Na, colli 6 o'r 8 dwytha. O'Neill I fyny hefo Evans a McAllister. At Ryan Edwards. Edwards. Da. Cadw'r meddiant ac yn gyffyrddus ac yn hyderus. Ti'n gwybod ben, nath nhw union un peth.
i'r patrwm i'r gêm, os dwytha Styn yn mynd y bari oedd i cartra. I lechan lan gyntaf, fel ti dweud, nhw o'r tymor oedd wsos dwytha. Ond nath nhw chwarae yn ddistaw bach, nath nhw fewn i'r gêm, chwarae i pêl-droed yn hyderus, yn plan i'w gêm i hunan. A nath nhw fewn i ryw fath o rhythm, dim creu lot. Evans cael rhwydd hynt i gario'r bêl. Ac yna Mills Evans at y bêl cyn Ollie Shannon. Dyma Tony Kay, Sean Smith, lles gyn Smith draw ar yr ochr bella. Ceisio twyllo. Nath o ar yr ochr bella na, nath o'n twyllo Tom Davies. Ac yna Dave Jones. Ie, methu dod allan o goedd nhw'n rhedeg allan o opsiynau wedyn. Pan oedden nhw'n pasio rhywun, oedden nhw dan bwysa'n syth. Weithiau, just weithiau. Os does di'r bas fach na ddim ar, paid ar reid y dîm dan bwysa. Just dos yn hir. A wedyn, gyd i dy dîm i fyny'r cae, wedyn ti'n amddiffyn y bêl yn bellach o'r gol. Efo James Davies sy'n fyny llun y clan, fe di ddod pas sal weithiau. Camgymeriad gan O'Neill. A fe bron i Henry Jones fan teisio. Fe ddylia Henry Jones di gyd o well fan y Malcolm. Wel, O'Neill yn cael ei gyfymdra. Allan o berig yn fan hyn, do fo nath wneud y camgymeriad dan ni. Wel, da ddim yn bel gret yma na, ond unwaith nath i mynd o dan i draed o, mae gyfymdra fo yna i gael o allan o drwbl. Ond Henry Jones, mae'n darllen, mae'n rhagweld, mae yna. A fysa wedi mynd i... Just y cyffyrddiad cyntaf yna. Rhy bell o diwrtho i ddechrau, yn gadael O'Neill cael y cyfa i gael y bel yn ôl. Craig Williams. Cyffyrddus. Tom Davies yn gywir. Ashton at Mitchell. Ar y drosydd ar Neil Mitchell. Reit o dan drwyn Mr Bryn Markham Jones. Da ni heibio hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Dal yn disgwyl y gol gynta yma ar Faes Tegid. Ia, jyst angen rhyw fflach bach rwan. Gan un o'r tîma. O Drenewydd bendant dyn nhw ôl i fewn i'r gêm. Da ni'n gwybod maen nhw'n technegol da. Dyna pan maen nhw'n chwarae. I fewn i traed, i cryfdar y chwaraewyr sy'n ganddyn nhw. Mae cyffyrddiad cyntaf yna gan mwyafrif. Ond yr unig beth gyda nhw ddim ar y munud ydi sgorio goliad. Sam beth da ni ddweud y cutting edge yn yr treian ymysodol yna. Venables, lledu'r bêl yn edrych am y rhediad gan Henry Jones. Ond gwaith tacluso gan Jordan Evans yn ôl at Dave Jones. Sy'n codi'r bêl i gyfeiriad James Davies, ond Tony Kay oedd yna. McAllister rwan, mae'n cyrraedd Davies. Mitchell yn methu manteisio Pete. Yn ôl at Ramsey. Drenewydd, maen nhw'n dwt, maen nhw'n daclus, maen nhw'n hyderus. Maen nhw dal yn y gêm. So ddim am meath o gwbl am hynny. O'Neill. Jordan Evans. Davies. Mae'n rhyw 10 pas yn ôl yn ôl. Dyn nhw'n wedi mynd i llawer o nilla, ond eto, tyfu fewn i gêm. Ryan Edwards. Edwards at Jordan Evans. Price ar gwaith amddiffyn. McAllister. Ryan Edwards. Edwards, da ni wedi gweld o'n tarnio nhw o'r pellter yna. Jordan Evans. Bob dim ar y llawr yn y fan yna gyn y Drenewydd, ond pasio cywir, cywrain. Mi oedd o ac yn y diwedd, oedd hi'n hawdd i Pete glirio, oherwydd oedd o'n gwynebu, oedd hi wrth y gol, oedd o yn y safle amddiffynol yn sydyn wrth ymyl y postyn cyntaf yna i glirio. Oedd o'n gwynebu i gol ar ei pwysau ar ei hun, lle i glirio'r bel. Ti sôn am y peli isel, gyda fi'n problem am y peli isel de, ond beth dwi'n dweud ydy, os am lle nagos i ddefo basio rhwng y golwr a'r amddiffynwyr yma na, felly mae rhaid i trio tynnu nôl, gyda nhw'n dynion talan y byd yn arwain y llinell flaen heno, felly mae rhaid i feddwl am ffordd arall. Ie, mae hynna'n nodwedd, fel da chi'n dweud Malcolm, tydi'r Ashton, tydi James Davies, sicr dydyn nhw ddim o'r talan eich dyn, felly mae'r cadw meddiant yma, y pasio taclus a la 5 o ochr ar lawr, mae rhaid nhw'n neud hynny. Mae rhaid nhw'n neud hynny, a dyna pam, os ti methu ddeud ti'r postyn cyntaf na'n gynnar
i'r corridor ansicrwydd fel da ni'n gael efo, lle mae'r amddiffynwyr yn gorfod gwynebu'r golwr, a maen nhw dan bwysau i gymryd cysylltiad efo'r bel, rhaid ofn nhw sgorio i fewn i rwyd i hun. Mae rhaid chdi just cymysgu'r gêm, tynnu nôl. Evans, ar cliriad. Venables i fyny hefo O'Neill. Venables just yn gwneud niwsans o beth o flaen O'Neill yn fyna. Henry Jones. Will Evans yn ôl at Jones, ond fi ddoth i'r sydyn ato fo. Y chyfle i O'Neill. I anelu hi fyny at yr hogen y llinell flaen ond cyffyrddus i Anthony Stevens. Mae'r amddiffyn delio'n eitha cyffyrddus ar hyn o bryd, Malcs, efo. Wel, mae yn, jyst yr ymwysodwyr sydd ddim wedi clicio eto fatha Will Evans yma rwan bo a Henry Jones. Ddim yn really... Ond am llawer o bwrpas i beth nhw'n drio wneud nag oedd o'n rhedeg mewn i draffig. Mae'n rhaid chdi jyst, oce, os dwi'n chwarae 1-2 am yn un, lle dwi'n mynd nesa. Jyst cyma llun bach o beth sy'n digwydd ar y cae, lle mae chwaraewyr ar y cae cyn i fi gael y bel a pam dwi'n neud hyn. Davies. Rushton oedd y targed, ond Sean Smith. Ag Anthony Stevens rhentyn nhw. Clirio i fyny i gyfeiriad Venables. Kay. Shannon, cael ei lorio gan Ryan Edwards. Efo, campus gan Henry, mae gynno fo'r gallu. Mae'n symud cyfeiriad mor sydyn, dyna dio. Ond unwaith mae'n chwarae'r bel i fewn i Will, di Will, ydy o'n rhwng dau feddwl o fan'na be i wneud, fynd ei hi fo fod, a just stopio i. Mae'n rhaid chdi trio fod ar yn un donwedd. Ydy Henry di gwyddi 1-2 wrtho fo, na dwi'n meddwl. Henry Jones sydd yn sefyll dros y bel. Ystod Bryn Macum Jones yn ei helo am yn ôl. Mae Sean Smith yna hefo fo. Mae 4 ar ymyl y cwrt i'r Bala. Mae Venables yna. Mae Kay. Mae Will Evans a mae Nathan Peat yna hefyd. Eto, i chwipio i fewn ar y droed y dde. Mewn y dawyd eich am Evans o peniad allan gan Craig Williams at Ollie Shannon. Shannon o at Mendes. Mendes amser a lle i fesur y croesiad sydd at Nils Evans ac yna'r cliriad allan gan Jordan Evans. Fel o'n i'n meddwl sy'n Mendes i wneud union un peth nath yn y byn y Seint Drenewydd. Croesion ar postyn bella. Eto Venables wedi symud o'r wrth i ddyn. Craig Williams ar y postyn bella yna. Ond Mendes mynd am y postyn cyntaf tro yma. Blasana Mendes yn pasio'n penio'r bel iddo fo i hun. Mynd efo heibio i O'Neill ac yn dwy'n i nôl unwaith eto o gwaith ardderchog. Mae'n disgyn i Will Evans. Evans creu lle am yr ergyd! Will Evans, pwy arall i 8fed gol y tymor hwn. Da ni'n agosau at hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Y Bala ar y blaen. Diolch i Will Evans, y Bala 1, y Drenewydd dim. Ia, mae'n rhaid i ganmol y gwaith nath Mendes yma'n hyn y fyd oherwydd oedd o mor gorfforol cry. O'Neill yn meddwl, dwi'n mynd i ennill bel yn hawl. Na, edrych ein, just tricio fo fyna, twyllo fo. Wedyn mae'n codi ben, mae'n ffendio Will lot i wneud fan hyn. Ar ryw ffordd neu gilydd, mae o'n byrfyfyrio'r cyfla iddo fo hun ar ei droed chwith a plannu hi yn gornel. Ti'n gwybod be, mae McAllister ac Nils Evans yn dallu Dave Jones yn y gol, felly gwych gan Will. Dwi'n gwybod os oedd o'n bwrpasol o'n neud hyn, ta jyst mynd am y gornel bella na. Na, dydy o ddim yn neud o'r bwrpas. Ond beth sy'n digwydd pan gynnwch chi chwaraewyr o flaen y golwr, mae'n dallu Dave Jones, a dyna pam. Mae o'n gosod ti yn isel i fewn i'r gornel bella, a di Dave Jones ddim yn gweld ti o gwbl. Gret o gol. A dyna'n union nath o'n de, nath o gosod ti, nath o'i anwesu hi'n do i fewn i'r gornel. Oedd i dan i draed o. A mae o'n gyda symud ti o oedroedd de i droed chwith mewn chwink os licio, mewn eiliad. Mae McAllister wedyn ddim yn amser i trio cael y bloc, a mae'n fynd trwy goesau fo. Sy'n broblem. Oho, mae'r bel gyda ni. Ych chi, Malcs? Dwi'n cael bel arall do. Mae'r bel yn sownd ar ben y grisian fan hyn. Peniad allan gan Sean Smith. Henry Jones ar ei holi efo Tom Davies. Gwiriad o ddiar Davies. 31 munud wedi chwarae. 8fed gol Will Evans. Hei, am dymor, am dylanwad, am argraff. Na hi'r bel, yn eistedd yma. Dwi ddim yn ei chodi hi, oherwydd mae rhy oer. Lle cnesa heno, coeliwch i fi di ar y cae rhedeg o gwmpas. Neu adran gwylio, swn i feddwl. Ia.
A mi ydra i gadarnhau, mae hi'n drybeilig o oer yma yn y Bala heno yma. A ryw pwl o ber neu fi gerdded o dan y bwrw fan hyn. Evans. Os o pwl o bers yn Bala. Mae'n debyg mae Ber wedi llys enw Will Evans. Wel, mae Powlar newydd sgorio. Will Evans newydd sgorio. Venables. O'Neill. Fydd o'n edrych yn ôl ar ei gyfraniad i gol Will Evans, a mi fydd o'n siomedig efo'r ffordd. Nath Lasana Mendes i wthio fo o'r neillu. Dim jyst twyllo fo nath o. Hefyd, nath o dwytho mynd am y bel. Yn gwybod oedd o ddim gorfforol cryfach na O'Neill. Nath o oedi a gadael O'Neill fynd ar ei draws o, sy'n mae o wedi'n colli cydbwysedd a wedyn mae Mendes yn dwy'r bel. Evans. Hyfryd gan Henry Jones a Sean Smith. Smith. Mae'n cael ei groesiad i fewn neu creu at Henry Jones. Gwaith da gen Craig Williams. Profiadol fanna. A mae Henry Jones, ers rhai gemau rwan, mae o'n dechrau dod yn ôl i ora. Yr agwedd mae ella'r dechrau tymor lle oedd o ddim yn y tîm. Oedd o ddim yn seicolegol yn barod. Bendant mae o wan. Venables. Derbyn y bas yn ôl gan Will Evans. Venables yn dal i fynd. Venables! Mae'n am cweit lle i gael yr ergyd i fewn. Mae Mendes efo fod. Dyma Mendes. A dwi'n deud oedd na leli. Nath o jyst cymryd 1, 2, 3 cyffyrddiad yn ormod. Oedd yr ergyd ar ôl y 2 cyffyrddiad cynta. Efo droed chwith. Ti'n cofio'r gol mae Will Evans newydd sgorio? Fo'n oedd gyro'r peniad i ddechrau symudiad. Wan! Trw cyrff, trw coesa. Dave Jones sy'n mynd gweld, mae'n gol. Ond wedyn, pwy sy'n mynd i deud rhywbeth? Wrth ar, wedyn bod yn orfeirniadol o rywun sy'n cael yr esgyd air bob blwyddyn bron. Mae'n i prime fi cofio, 35 oed. Mae'n anhygol dyri? Anhygol. Gret gweld. Ydy, mae o'n bedwerydd ar restr prif sgorwyr holl hanes uwch gyngrau'r Cymru. Mae o'n gyfartal efo Mike Wild, 1 gol arall, a mae o'n mynd i fod yn llwyr ar ben ei hun yn y fan yna. A dim ymosodwr dod i bod ar draws i'r feici. Just chwaraewr y rôl rhif 10 na, allan ganol cair ar dega. Be mae wedi bod yn ora yn amseru i rediadau a wedyn bod igon ddigyfaddawd i gyrraedd y bel i sgorio. Mae lot o chwaraewyr yn cyrraedd y bel, ond maen nhw'n dathlu cyn sgorio. Mae o yn sgorio. Mae o'n caru sgorio. 12 gol yn uwch gyngrau'r Cymru y tymor hwn. Chris Venables, 8 i Will Evans. Mae'r bartneriaeth yn ffynnu. Mae Bala, maen nhw wedi ychwanegu at y garfan dros yr ha, Malcolm. Mae wedi bod yn ha arbennig iawn. Mae Will Evans yn sicr, i mi, fo ydy yr arwyddiad gorau o'r cwbl. Reit, dwi'n deud Anthony Kay yn ganol y cae. Dwi'n anghytuno. I'r Bala. Dyna mae'n deg, na di? Dwi'n dadra. Ond na, dwi'n hollol deall beth ti'n dweud. Wrth gwrs mae Will yn gwneud yn gampus, a mae'n lot i ddod. Fod i'r babi o'r criw yma, 23 oed ydi o cofio. Mae'n lleill yn lot un o fo. Ond y dyn yma, o sy'n gwneud mor dda. Ond na fo, mae Bala wneud y dda. Maen nhw wedi cael rhaf o'r recriwtio chwaraewyr gorau maen nhw wedi cael. A dyna pam maen nhw'n mynd i fod yn gysadleol i'r seintia newydd a y bari. Mae asgwm cefn, sy'n edrych ar Ramsey yn y gol, Pete am ddiffer o'r canol, Kane ganol y cae, Will Evans i fyny llinell flaen. Wedyn ti'n adeiladu o gwmpas nhw wedyn, dod. Gynnwch chi The Venables, gynnwch chi The Henry Jones, gynnwch chi The Mendes. Stevens. Mitchell, gwylio'r bel yn disgyn. Llai na 10 munud o'r hanner cynta yn weddill gol Will Evans sydd yn gwahanu'r tîm. Venables o cyffyrddiad. Bron a chreu cyfle iddo fo i hun y fanna. Dave Jones. Na'r cliriad C sydd yna. Dyma Shannon. Pel ar y cynnig cynta.
at Will Evans. Evans o mi ath o heibio i O'Neill. Ac O'Neill yn cael ei ddal unwaith eto mewn safle amddiffynol. Mitchell ar cyffyrddiad. Wan tam yna le fan hyn i Tom Davies os allw gadw'r bel ar dir y chwarae. Mae'n llwyddo i wneud hynny. Ia, geithwr cicrydd ar Sean Smith yn fan hyn. Mae nath o drio ar y syni taith chwarae teg, ond dydy Sean Smith ddim yn mynd i lawr yn hawdd. Mae wedi bod allan efo anaf yn ddiweddar, ond diolch isio mynd oddi wrth y cae. Mae'n chwaraewr amddiffynol calad ar y mynd eich ddibynnu ar maint o fynd ar y cae. Ac o sôn am chwaraewyr y newyddion heddiw, bod Bala wedi arwyddo Gary Roberts. Yn y canol ydy Gary Roberts sydd wedi chwarae deirgwaith i Wigan Athletic y tymor hwn. A dros 30 o gemau tymor dwytha yn y pencampwriaeth, dwi'n meddwl. Felly, ia, mae oedran unwaith eto ddim yn poeni Colin Caton. Mae'r profiad ganddo fo. Ond dyna math o chwaraewyr mae uwch gyngrair Cymru yn tynnu i fewn dyddiau yma. A be mae'n neud? Mae'n tynnu sylw. Ond mae o'n chwaraewr o Lerpwl yn dod o gwmpas yr ardal yna. Ond mae o'n proffesiynol. Dim dod yma i orffan i yrfa, dod yma i brofi pwynt. Y meddylfryd, yr agwedd, y cymeriad cry, be maen nhw angen i giro yr uwch gyngrair. Dyna fo, Gary Roberts. Mi oedd o hefo Bala o'r blaen, mae wedi bod efo'r Bala o'r blaen yn do. Do, mae wedi cael digon o glwbio. Ers hynny, Ipswich gath o dyrchafiad efo Portsmouth, gath o dyrchafiad efo. Felly Tony Kay hefo profiad, Gary Roberts hefo profiad. Mae Colin Caton, fel ydych chi'n dweud, Malcolm yn denu'r chwaraewyr yma. Mae'n codi proffil y clwb, mae'n codi proffil y gyngrair. Mae yn. A gret gweld, dydy. Mae yn gret gweld y chwaraewyr o safon yma yn codi safon uwch gyngrair Cymru efo fo. A mae'n neud i mor gyffroes. Dwi roed i gweld uwch gyngrair fel hyn o blaen. Mae Drenewydd, mae'n cyrra 2 gem. Mae'n mond 1 pwynt yn wrth Cynarfon yn chwechad cyn heno. Mae'n anhygol. Wedyn mae'r ail o gwylod Flint. Fe dydd nhw, maen nhw'n mond, faint o bwyntiau, maen nhw mond... 9. 2 pwynt o'r chwechad safle. Am 11 gem gyda ni o rwan tan yr oll i fynd, mae'n mynd i fod mor gyffroes. Dim just yn y tri ar y brig, dwi'n sôn am pawb arall. Dwi'n dweud i gyrraedd y chwech ucha, blwyddyn yma, fydd na ddim mwy na 27 pwynt. Evans yw'r ei prawf ar O'Neill, unwaith eto mae Price efo fo. Price, creu lle i gael ei groesiad i fewn, mi oedd angen y peniad amddiffynol. Ac Neil Mitchell oedd yn ôl na. Evans Mitchell wedi disgyn i ganol yr amddiffyn. Hyfryd rownd y gornel at Shannon. A mae hwnna'n mynd allan am gig gornel. Dim awgr nhw o gwbl bod hwnna'n gig o'r smotyn. Na, Bryn Markham Jones, penderfyniad cywir gan y dyfarnwr. Profiadol na i ddeud hefyd i ddweud gwir chdi, ond gwych gan Will. Edrych a llawn hyder rwan ar o gol, jyst y cyffyrddiad, jyst twyllo i fynd un ffordd. Gweld tretiad Shannon. Shannon yn cyrraedd y bel, ond O'Neill yn cyrraedd yn un amser hefyd. Edrych allan mae'r bel yn mynd, dyna beth dwi'n dweud bob tro. Mae'r bel yn mynd allan ffordd mae O'Neill wedi cicio, felly dim cic o'r swatyn. Hanner cyntaf mae wedi gwibio Malcolm 5 munud, gynnon ni weddill cic gornel i'r Bala. Henry Jones sy'n ei gosod ti, mae yna dren yn y cwrt Cosby. Sbiwch ar hynna. Jones. At yr ochr bella mi oedd Pete i fyny amdani hi. Mae Shannon i fewn yna hefyd. Price. Kay. Lle unwaith eto gan Henry Jones i fesur y croesiad. Mae'n un da. Mae'n disgyn i Kay. Kay! Tysa honna ar y targed. Fysa wedi gwneud twll yn yr hwyd. Anthony Kay mor agos. A ti gol gyntaf i'r Bala. Ond nath o ddim brysio na ddo. Edrych a sy'n mae o yn just arafu oedi, pen drosti, y goes yn mynd trwyddi, y pwer yn mynd trwyddi, mae ben o drosti. Dyna pan mae'n cadw i lawr. Mae'n un o'r heina sy'n ar y foli, mae'n dod i fyny yn hawdd iddo fo, mae ar ei ffordd lawr a mae honna'n hawdd â chi daro. Ond dydy ddim yn taro'r target. A Dave Jones oedd o'n gegrwth, oedd o'n llonydd yn doedd, oedd o'n syfrdan yn gwylio'r bel yn gwibio heibio iddo fo. Mi oedd o fel na am y gol hefyd, oherwydd y cyrff o'i flaen o. Dim bai yna fo. Just y sgil bach sydyn gan Will Evans wedi i ddallu fo sy'n licio ipyn bach oherwydd yr amddiffynwyr o'i flaen o.
McAllister yn edrych am James Davies. A hwnna sydd trwodd at Alex Ramsey. Ie, nes i ddeud yma na do, dwi'n meddwl 27 pwynt fydd yn ddigon i cael ella hyd llai na hynny. Da ni roed i cael llai na hynna i gyrraedd y 6 ucha. 27 unwaith yn y tymor cynta 10 mlynedd yn ôl. Ti'n gwybod pwy o'n nhw? Dwi'n... Dyn nhw'n mynd i'r cyngor dim mwy. Dwi'n mynd i ddyfalu clwb o'r de. Arfer cael ei rheoli gan Mark Jones. Ia. Ail air Talbot. Gair cynta, Pot. Gwrando na fi, dwi'n cytuno fo chdi bryd. Hei! Mond achos fo chi di deud cyn y gêm, Malcolm. Da ni'n agosau at y 2 munud ola. Wan ta, Henry Jones. Yr arbenigwr ciciau gosod i'r Bala. A dyna wbeth arall mae'n gynnig i chdi de. Ti'n gwybod mae'n mynd i fod yn wasanaeth o safon. Roedi Venables yn gorfod dod yn ôl o safle lle oedd o'n cam sefyll i fewn y daw hi rwan. Pete. Nathan Pete. Bron yn cael blaen i droed i'w gwiro hi heibio i Dave Jones. Cofio fe, di sgorio tymor hyn. Nath o sgorio fo'r peniad nad o'n gêm gynta'r tymor. Mae di gael 3 gol ys bod i'n muno ar Bala. Un ohonyn nhw yn erbyn y Drenewydd yn y fuddigoliaeth o 2 gol i ddim yn gynharach y tymor hwn. Wrth gwrs Chris Venables sgoriodd y gol arall. No, Dave Jones. Oedd o'n licio'r bel yna yn y gaeth. Beth sy'n nhw'n galw'n gliriad amaethyddol gan ffarmwr. Dave Jones yn ffarmwr. Wrth gwrs Will Evans yn fab ffarm. Felly mab ffarm yn cyrra'r ffarmwr i sgorio'r gol. McAllister. O'n i'n meddwl just cic, ti'n cofio, y cwrw na i stalwm. A ddit. Evans at Shannon. Yn ôl at Ryan Price. Y croesiad o'r ochr bell a Venables i fewn amdani a mi oedd angen y dyrniad, y cyffyrddiad lleia gan Dave Jones. Dyma Henry Jones. Allo dwyllo Tom Davies. Sgiliad a yn ôl at Lasana Mendes. Rushton. McAllister doedd o'n edrych. Bron i Ryan Price. Manteisio. Mendes. At Will Evans. Evans ar y drech chwith. O'ch i gol. Will Evans. Mi oedd hwnna yn odidog gan Will Evans. Gwych. Da ni'n agosau at yr egwyl. Ail i Evans. Ail i'r Bala. Bala 2, Drenewydd dim. Mae'n mynd y well i'r dyn yma, dydy. Edrych a just yn ymwybodol de, o'na neb yn ei farcio. Nath o gael cipolwg bach dros i ysgwydd, mae'r cyffyrddiad cyntaf yn symudiad. Felly mae'n gwynebu'r gol yn sydd wedyn, just i gosod ti ar ei droed chwith ac yn ei crymanu hi fel pwer, fel pasio i fewn i'r gonol bella, ond y cywirdeb a cyfeiriad yn berffaith. Am gol gan Will, mae'r ben i gêm. Oedd hwnna'n wych, Malcolm. Gwych y gol. A maen nhw'n ymosod unwaith eto Henry Jones at Shannon, mae Venables yn y canol. A Dave Jones yn disgwyl. Dyn nhw'n gobaith o gwbl yn agwedd y golwr hefo'r ergyd na. Dim gobaith. Na, oedd ddim yn y gornel, ond am bod ydy gymryd ti mor gynnar, dyna pam oedd o'n disgwyl i. Mae rai chdi fod ar bodiad y draed fel golwr yn disgwyl, neu rhaid gweld bod o'n mynd i gymryd yr ergyd, ond nath y troiad mor sydyn, nath o osod ti ar ei droed chwith mor sydyn, a nath o gymryd y cyfla, yr ergyd mor sydyn. Dave Jones methu setio hyn fel mae golwyr yn neud i wneud yr arbediad. A dyna ni ddigwyddiad ola, yr hanner cyntaf, Mr Bryn Malcolm Jones yn chwythu'r chwib a 2 gol Will Evans. 2 gol gampus, mae'n rai deud, yr un gyntaf yn un glyfar, yr ail yn wirioneddol wych. A do gen y golwr Dave Jones ddim gobaith o gwbl efo'r naill na'r llall. A'r Bala, mae rai deud yn gyffyrddus ar y blaen, ar yr egwyl yma, ar faes Tegid.
Y Bala 2, y Drenewydd dim, ewch i neu panad a dowch yn ôl mewn i'w chwarter awr ar gyfer yr ail hanner.
Chris yn ôl I Faes Tegid ar gyfer y gêm yn fyw hefo ni yma ar sgorio y Bala ar y blaen o 2 gol I ddim yn erbyn y Drenewydd. 2 gol o gampus mae rhaid deud gan Will Evans sydd ar dan ar hyn o bryd. Mae rhaid deud I 8fed a'i 9fed gol y tymor. Ac yn cadw cwmni mewn Malcolm Allen. Malcolm, gobeithio gorffenith y gêm yma. Tro dwytha oedden ni yma yn gwneud gêm ar Facebook. Nathon ni'n parod yn y diwedd. Mae'n rhywbeth yn digwydd bod tro da ni yn y Bala, does, dros y flynyddoedd. Dwi'n cofio, nathon ni ddringo I fyny scaffolding un dwrnod. Y glaw dwrnod yna. Mae rhaid bod yna mae rhyw 15 mlynedd ys hynny, mae rhaid Malcolm. A oedd hi'n drabeilig, doedd? Coio. Ta waith! Gêm yn ôl ymlaen. Sean Smith. Lledu'r bel allan at Will Evans. Dyma Pete. Edrych am Mendes. O'Neill. Gafodd hanner cynta. Braidd yn sigledig yn y cefn yn amddiffyn y Drenewydd James O'Neill. Shannon. Price yn hytrach. Oedd hwnna. Dyma Pete. Yn ôl at Ryan Price yn edrych am Chris Venables. Stevens. Will Evans I fyny amdani. Dim newid ar yr egwyl gyda'r llaw yn y naill dîm na'r llall. Y Bala efo Alex Ramsey yn y gol. 4 yn y cefn ydy Ryan Price, Nathan Pete, Anthony Stevens a Sean Smith. 3 ar draws y canol. Ollie Shannon, Anthony Kay, Alasana Mendes. 3 yn y llinell flaen. Henry Jones, Chris Venables a sgoriwr y 2 gol. Will Evans. Ran y Drenewydd, wel Dave Jones sydd yn y gol iddyn nhw mi oedau I am chydig trafod Price a rediad I fewn i'r cwrt. Mi ddisgynnodd yn dramatig ond y chwarae yn parhau. Chyfle i'r ymwelwyr glirio'r peryg. Dave Jones yn y gol. Craig Williams, Kieran Mills Evans a James O'Neill yn 3 yn y cefn efo Tom Davies a Jordan Evans ar yr esgyll. Ryan Edwards, Sean McAllister ac yn y Christian Neil Mitchell a James Davies. Ie, ti'n edrych ar y profiad sydd gan y Bala yn y tîm, ti'n meddwl ella fysa nhw yn medru cau y gêm. Chwilio am un arall, wrth gwrs. Rwy'n y sgôr 2 gol I ddim, ond yn ymosodol, di Drenewydd ddim di cynnig llawer eto. Ond i'n meddwl lle sa Chris Hughes wedi newid y system, lle dim newid y chwaraewyr am ryw chwarter awr arall. Ond yn sicr, Jamie Breeze ar y fainc sy'n medru creu argraff sy'n dod ar, dwi'n siŵr. So'n mynd i'n gwaith, dyna hynny mae'n opsiwn gwahanol I trio chwarae tu ôl I amddiffyn y Bala. Shannon, rhediad da. O'r croesiad ddim cystal ar rhediad. Gweitha'r modd. A mae allan ar ei hunian am gigol. Ac Ollie Shannon just yn gafel yn ei goes chydig bach yn fan yna. Rushton ar peniad. Anthony Stevens. Ie, 2 gol y dyn yma'n hynna'r cynta. Dangos faint o argraff mae o wedi greu yma'n hyn yn y Bala ymuno yn yr haf o Met Caerdydd. Ond dim just hynna, dim just y goliau. Does 20 y goliau rhwng fo a Chris Venables. Ond dyn nhw'n gorfod dibynnu ar Chris Venables cymaint. Sa'n gymaint o bwysau arno fo, felly mae o'n cael chwarae fo rhyw fath o ryddhad i'w gêm o hefyd. Henry Jones, cofia, 10 gol tymor dwytha. Dim un tymor hyn. I fyny rwan, mae dim allan o'r tîm da ni'n dall hynny. Mater amser dwi'n siŵr tan mae o yn dechrau clicio flaen y gol na hefyd. Evans. Pas dda gan Anthony Stevens I ganfod Will Evans yn y fan yna. Mae'r gol nesaf yn holl bwysig yn ydy Malcolm. Pan mae'r tîm ar y blaen o 2 gol I ddim, mae'n hen ddywediad mewn ffordd, ynddi. Mae'r gol nesaf mor allweddol. Mae yn. Da ni'n gwybod I Drenewydd heb ennill oddi catra yn yr uwch gyngrair tymor hyn. Felly da ni'n gwybod faint o dasg mae'n mynd I fod iddyn nhw I sgorio y gol nesaf. Ond mae'n newid llif na momentum gêm, hyder yn dy dîm di. Os fyddi rhywun greu rhyw moment I Drenewydd. Mae'n edrych felly ar y funud, ond hei, fflach mae'n gymryd I sgorio gol, da ni'n gyd gwybod hynny. Pwy sy'n mynd I gymryd y cyfrifoldeb I trio tynnu nhw'n ôl.
Peth pwysig ydi peidio ildio un arall. Wedyn mae'r gêm drosodd, dwi'n siŵr, ond yn bendant fydden nhw trio chwilio'n gynnar iawn yr ail hanner mae'n sgorio. Gema nesa'r Drenewydd gyda llaw Malcolm. Wel, maen nhw'n gema y gallen nhw i hennill. Maen nhw oddi cartra fi Met Caerdydd a gartra nebyn Pen y Bont, a wedyn oddi cartra nebyn Aberystwyth. Felly gema, mae yna fuddigolaetha'n bosib yna. Mae yna, wrth gwrs, ond ti'n edrych ar pwy bynnag sy'n yn cael pwyntiau oddi wrth y Seintiau Newydd, Ceicona neu Bala tymor hyn, bonus dio. Fyddi y 9 tîm arall cymryd pwyntiau wrth ei gilydd. Edrych ar di ar sefyllfa y Drenewydd amser yma, tymor dwytha ar ôl 10 gêm. Cyn y gêm yma, 10 gêm, 12 pwynt. Tro yma, maen nhw 10 gêm, 11 pwynt. Felly jyst 1 pwynt yn llai. Ond nath nhw gael 20 o bwyntiau mewn 12 gêm wedyn. I gyrraedd 32, i gyrraedd y 6 ucha. Felly mae'n mynd i fod yn andros o fynydd i greu yr un sefyllfa oherwydd dyn nhw'n sgorio. Mae gen nhw broblem sgorio goliau. Rushton eto prif sgoriwr yn barod ar 5 gol. Mwy na gath o cyfartaledd, cyfanswm tymor dwytha. O ran y Bala, o ran i gema nesa nhw, wel Cynarfon oedd i cartra nos fawrth nesa, a wedyn gema cefn wrth gefn efo Met Caerdydd gartra ac oedd i cartra. Felly feiddiau ddeud, a gobeithio na fydd cefnogwyr Cynarfon ar Met yn rhy flin efo fi, ond swn i'n disgwyl bod yna 9 pwynt yn y fan yna i dîm Coleg Caton. Bydden nhw'n chwilio amdano 9 pwynt, ond da ni'n gwybod fydd na ddigwydd i'r unig gêm yn wedi golli tymor hyn. Oedd honna yn fan hyn yn ebyn Hwylffordd, a dim diffyg parch iddyn nhw. Wrth ddeud llwyddiant gath nhw yma. Ti'n mynd ysbrydoli dy dîm, de, pan ti'n chwarae yn ebyn y Seintiau Newydd y Ceicona. Ti'n ysbrydoli dy dîm pan ti'n chwarae yn ebyn y tîm a llai. Oherwydd gael galw nhw'n llai, oherwydd dydy'r tîm eraill ddim yn yr un categori, dwi'n deud, ar 3 ser y brig. A dyna pan mae'r bwlch yn cynyddu. Mae'r cyfle i Henry Jones gyda llaw. Ddim yn bell gwaith nag oedd. Geith o drio, oherwydd da ni'n gwybod mae'n medru sgorio nhw'r pellter yna. O'n i yma gyda llaw ar gyfer y gêm yn erbyn Hwylffordd. Ac oedd yr Hwylffordd yn llawn heiddi y fuddigoliaeth. Mi oedden nhw. Oedd nhw oedd y tîm gorau ar y diwrnod. Ac clwb arall, y tîm arall o Silicio, di dod i fyny i'r uwch gyngrair, wedi dysgu ffordd, chwaraewyr ifanc, lot o'r ardal. Ac bob tro dwi wedi gweld nhw, tymor hyn, maen nhw wedi gwella bob tro, maen nhw'n dysgu mwy. O'Neill yn llithro eiliadau yn ôl. Mae'r wyneb yma wedi yn eitha llithrig. Mae yn oer. A dwi'n i'n mos o wlith yn casglu ar yr wyneb artiffisial yma. Mae yna, da ni weld yna, yn mynd troi yn wyn yn rhai ardaloedd ar y cae. Dim esgusodion, wrth gwrs, maen nhw gyd yn chwarae efo'r un sgidiau arno fo. Ryw studs rubber maen nhw'n defnyddio ar y caead dyddi yma. Oedd jyst y wrthiad bach gyda'r dyn yma sydd wedi chwarae bob eiliad i'r Bala. Un o'r amddiffynwyr na mae Colin Caton yn ei gyntaf ar y restr. Ffynnu ar cyfrifoldeb. Dyfarnu doeth yn fanna gan Mr Bryn Markham Jones. Diolch wedi dangos cerdyn o gwbl hyd yma. Nid y gwir, sam llawer yn byd. Mae leisus wedi bod, sam llawer yn byd dadleuol wedi bod iddo fo ddangos y cerdyn melyn. Jyst rhyw air o gyngor fanna i Sean Smith, a dyna'n union oedd ei angen ynddo. Ia, un o'r gema yna, ti'n mynd sylwi'r dyfarnwr a dwi'n bod tro'n deud, os ti'n mynd sylwi fo, mae'n cael gem dda dyri a Bryn Markham Jones, beth dwi'n licio amdano fo. Eto, fel rhan fwyaf o'r dyfarnwyr, dyddiau yma, yn yr uwch gyngrair yma yng Nghymru, erbyn mae'r clwbio wedi cryfau, mae'r dyfarnwyr wedi cryfau, felly mae eisiau ei clod ydyn nhw, maen nhw ar ben y digwyddiadau. 5 llad, 10 llad, maen nhw gyd yna. Fedrech chi'n bod y feirniadol ac wyno wedyn, os dwi'n cymryd y penderfyniad anghywir, na i ddweud fyny a dweud, hei, o hwnna'n anghywir. Ond o leia, os dyn nhw 5 neu 10 llad o'r digwyddiad, maen nhw'n gweld o. Pinsiwch fi, Malcolm. Dwi'n mynd i gytuno efo chi eto. Dwi eisiau gweithio fo chdi eto. Mae'r oer ni yma yn effeithio neu. Dwi eisiau gweithio fo chdi eto. Tafliad i'r Bala. 9 munud o'r ail hanner wedi chwarae. 2 gol Will Evans yr ail. Wel, mi fydd hi
yn cystadlu am gol y mis, ddyliwn ni. Henry Jones! Dwi wrth y modd, o'n i wedi gweld hwnna'n hyn. Ie. Ond o'n i reit tu ôl i hwnna, dyddan, yn y pwynt sylwebu fan hyn, a mae hynny, mae'n gadael i bwnsio, a mae'n neud y peth cywir i gymryd ti ar ei lawr, edrycha, diolch yn cymryd ti mae'r bel bwnsio ar ei fyny, mae'n disgwyl yr eiliad bach na, ond dy ddim yn cael y, lle mae'r goes sy'n sefyll, mae o'n ymestyn i pyn bach, felly gyda fo'n digon o reolaeth ar y foli nagos. Felly, siwrt reit wrth ymwneud bel, mae'n agos yn brechdi pen drosti, wedyn brechdi reoli. Ryan Edwards, Mitchell a'r peniad. Mi oedd o'n groesiad da gyn Ryan Edwards. Mi gyrheiddodd Neil Mitchell. Methu chyfeirio hi ar y targed. Na, ti'n iawn. O flaen Nathan Peats sy'n yna yn sefyll. Pan ti'n sefyll fel amddiffynwr, ti'n adweithio. Be mae Neil Mitchell yn neud, mae o'n rhagweld sy'n eiliad yn gyflymach, a mae'n fel arfer yn gol. A dwi'n meddwl am y sotw, mae'n rhaid chdi rhagweld a dim adweithio, a amddiffynwr sy'n adweithio. Dyna beth oedd Peats yma, oedd o'n sefyll yn ei dir, yn ei safle cywir hyd nod. Ond mae'n rhaid fod ar bodiau draed, Mitchell, gret o rediad, colli ddyn. Sa honna di fod yn gol wych ar adag, lle sa fod di fod yn erbyn llif y chwarae a dod â Drenewydd nôl y gêm. Pete. McAllister i'r Drenewydd. Mendes. A Ryan Edwards. Bale yn ôl i gyfeirio Tom Davies, ond Dave Jones. Mills Evans. Mills Evans fod yn was ffyddlon i'r Drenewydd hefyd yn tydi. Bale ymlaen, Venables bron ar ei gwarhi ac yn gofyn y cwestiwn i'r dyfarnwr. Smith. Ond at Davies. Yn ôl gan Smith at Ramsey. Ramsey. O'Neill. A Craig Williams. A Tom Davies. Davies di cael gêm digon cadarn ar yr ochr dde i'r Drenewydd yr i ymddangosiad cyntaf yn uwch gyngrau'r Cymru. To fe, mae wedi gwneud yna'r bwrpas oherwydd, oedd o'n reit rwystredig oherwydd y dacl ar Ryan Edwards cynt, oedd. Dewch yn ei weld hwn, Iwan, Malcolm. Ie, mae'n jyst dangos i studs, dydy. So, ydy o'n mynd i frifo rhywun go iawn? Na, so Ryan Edwards byth yn mynd. Dwi'n wedi bod yn chwarae'r fel yna. Wedi cam amseru dipyn bach, mae Mendes yn cyrraedd bel gyntaf do, ond mae wedi dangos i studs, felly ti'n gweld Cardiau Melyn yn cael ei roi am hynny. Dydy o ddim yn mynd i frifo neb, dyna dwi ddeud. Davies ar y geg rydd. Smith yn bender y fynol efo'r piniad, ond at Craig Williams. Mitchell yn cynnig i hun ar ymyl y cwrt Cosby. Dyma fo Mitchell ceisio i gwiro hi lwybr Rushton, ond sa'n byd yn tycio yn y llinell flaen i'r Drenewydd hyddo yma. Na, ac mae'n amser rwan, dwi'n meddwl, i chwaraewyr Drenewydd, pobl fel Mitchell, Rushton, igon hen rwan, i bod mwy dewr, jyst i gael gafal yn y bel na. A wedyn dod â chwaraewyr i mewn i'r gêm. Ar y funud, mae nhw'n colli meddiant a ildio'r meddiant yn rhy hawdd. A wedyn mae Bala'n cael ac yn y Bala'r chwaraewyr i ennill a sgorio. Venables ar croesiad. Mi oedd angen y peniad amddiffynol wrth i Henry Jones. Felly manteisio ar unrhyw gyfle ar ymyl y cwrt Cosby. Price. O'Neill ar peniad. Gyda Ryan Edwards a Tom Davies. Ben efo Sean Smith. Davies cael blaen i droed i'r bel at Nick Rushton, want angen y cymorth. Mae'r cymorth gan Sean McAllister a gan Jordan Evans ar wyb i lawr yr ochr bella. Mae Davies, mae Rushton, mae Mitchell yn y canol, mae Ramsey yna hefyd. Mae yna 3 Chris Coch yn diredag i mewn. Oedd James Davies, oedd Mitchell i mewn na, Rushton i mewn na. Just y croesiad yn sal. Mae Ramsey'n just cymryd yr ymheuaeth o'r awyr o weiddi'n gynnar. Bibio hon, pob symud o ffordd. Mae mewn i chasglu reit hawdd. Dwi'n licio beth mae'r Bala yn neud bob 10 munud, just newid Henry Jones a Will Evans lawr un asgell a llall, nhw'n just newid, just gofyn cwestiynau gwahanol, just cymysgu'r chwarae lle mae y Drenewydd. Ti'n edrych ar Jordan Evans ac hefyd Tom Davies lawr yr esgyll, dyn nhw'n gofod os dyn nhw'n mynd a dod.
Rydd y ddau'n symud bob 10 munud. Rushton. Edwards. Awgrym bod o'n diledu'r chwarae. Edwards yn cadw'r meddiant yn dda rwan tan rhyddhau Jordan Evans ar yr ochr bella. Mi oedd angen y llythyr dacl gan Ryan Price i ildio'r geic gornel symudiad da gan y Drenewydd. Ie, Ryan Price yn gorwarchod, cael ei ddal allan o'i safle pyn bach yn gwneud y cyfle. Jordan Evans cael y croesiad yma ddewn, ond dwi'n meddwl sef ar ni'n gyflymach. Neu ella hyd nod i twyllo mynd ar ei droi chwith a tynnu nôl ar ei droi derwydd. Oedd Price wedi ymroed oedd i'r dacl neu mynd i'r llawr, jyst tynnu nôl ar dy droi dew wedyn. Mynd am y gol. Yr arwydd Bale yn cael ei chrymanu i fewn i'r cwrt. Peniad allan gan Stevens. Cyfle eto i gael i groesiad John Williams at yr ochr bella. Ramsey yn gyffyrddus ac yn awdurdodol ac yn ei ffowlio hi allan yn syth yn edrych am Losana Mendes. Ond mae yna anaf. Mills Evans sydd wedi neidio efo'i benelin i fyny. Dwi'n gwybod os wedi cael wneud cysylliad, ond yn sicr mae'r challenge yna. Mae'n gwybod o'n mynd i gyroi. Un peth, na ni weld. Mae fyny yn yr awyr yn barod, yma Pete o dan efo. Wel, Will Evans o dan efo, sori. Mae Will yn cael un i wynab. Ochr i ben. Bydd o'n iawn, dwi'n siŵr, ond yn sicr, dyn yma, unwaith eto, un o'r chwaraewyr ar y rhestr yn sydd gan Chris Hughes, chwarae bob eiliad o bob gêm tymor hyn. Dros y blynyddodd. Di Will ddim yn edrych yn... O, mae'n symud. Ynddi, mae'n eitha llonydd efo, yn tydi? Yr un pryd. Wel, dwi'n gwybod, so fi'n mynd o ddiwrth y cae, mae gen i fi hat-trick i chwilio amdan. Ie, yn union. A mae o'r hat-trick oherwydd y ddwy gol gafodd yn yr hanner cyntaf. Dyma'r gyntaf yn ei chrymanu hi, wel, i ffasio hi gornel y rwyd, ynddi? Ac yna hon, Malcolm. Mae'n just, ti'n bod, llawn dychymyg. Mae'r cyffyrddiad cyntaf o'r bas bach na, mewn un symudiad, oherwydd mae'n ymwybodol, dydy'r amddiffynwr ddim wedi dod i gael o'i lawr tu oedd fo, mae'n troi mewn un symudiad, wedyn mae'n gosod i o'i droed de i'w droed chwith, a wedyn y pwer a'r cywirdeb i basio i fewn, crymanu hi mewn i'r gornel. Oedd hi'n gret y gol. Oedd y gol gyntaf ni'n glefar, oherwydd nath o defnyddio'r cyrff o'i flaen i ddalu Dave Jones yn y gol, a wedyn plannu hi yn y gornel, a fydd y ddau wrth i bod. Opsiwn ar y fainc gyda llaw o ran, wel, ymosodwyr ydy Raoul Correa, deud y gwir. Mae Johnny Spittle, Liam Davies, Stephen Leslie, wel, a Gary Roberts yn de. Wel, edrych ydy faint o brofiad a faint o gryfdar sy'n ar y fainc na tymor hyn. I wneud gwahaniaeth pan maen nhw'n dod i'r cae. Dyna beth isio fel eilyddion de, ydy pan nhw'n creu argraff, pan nhw'n cael dylanwad. Ond fydd hwn ddim eisiau fynd ar wrth y cae. Dwy gol, sa fi ddim. Dwi'n meddwl sa Will ddim gwaith. Mae Farmor sydd wedi dweud, bydd ar y cae. Bydd. Wedi cael y driniaeth gan Ffion Evans, yr ymgeleddwraig. Daw mi ddaw Will Evans yn ôl i'r cae, mae wedi mynd i'r yslys bella. Yn ôl a bo. Gret gweld chwaraewr mor ifanc, 23 oed, cofio'r babi o'r criw yma i'r Bala, yn mwynhau i beldroed. Mynegu i ddawn, dangos i allu. Oedd o'n chwaraewr da hefo Met, mae wedi mynd i fyny i lefel arall. Cry iawn oedd. Cryf, corfforol, byth roi fyny, agwedd penderfynol, dyna fe gynnu fo yn Met. Yn fan hyn, mae wedi cael dangos do. Mae wedi cael mynd ar y cae, a mae Colin Cage wedi dweud fo, ei, ti'n partneriad i Venables, wyt, ond jyst os allan, a na pethau ddigwydd. Pethau disgwyl pethau ddigwydd, na pethau ddigwydd. Dangos i ni pethau da ni'n di weld o blaen. Da ni'n gwybod sydd chwaraewr ti, cymeriad a corfforol cry, ond os i wneud pethau ddigwydd i ni. A mae wedi neud hynny. Lly'r Drenewydd yn eilyddio. Felly Jordan Evans yn gadael y cae a Jack Kelly sydd wedi dod ymlaen yn ei lefo. Ydyn nhw'n mynd i newid system, dwi'n meddwl maen nhw. Ydyn nhw'n mynd pedwar yn y cefn, gan i weld maniliad. Yndi maen nhw. Ie, cefnwr chwith. Wrth yr eddf ydi Kelly. Ie, maen nhw wedi mynd.
Wel na, maen nhw'n dal yn addasu sydyn i 5 yn y cefn yn ôl. Maen nhw'n ymosod yma, maen nhw'n dal 5 yn y cefn yma. Oes. Mae Davies, wedyn Craig Williams, Mills, Evans, O'Neill de, a wedyn Kelly rwan ar yr ochr bella, ond mae'r y wingbacks ma, hynny di Kelly a Davies, ond maen nhw wedi gorau gwneud mwy am ddiffyn yn tydyn na dim byd ydyn. Dyn nhw wedi bod yn y gêm, i ddeud y gwir. Dyna pan o'n i'n meddwl sy'n Chris wedi allan, just tweakio weipyn bach i... Iawn. So ddech chi golli ni fan'na wan, do? Ymddiheiriadau am y toriad. Problemau technegol yma yn yr hewgell yn y Bala. Ath i ddu yn sydyn iawn yma. Yn dywyll, dyla fi dweud. Dim yn ddu, yn dywyll. Dwi'n dal yn tywyll. Twllwch, dyla fi dweud. Mae'n dal yn ddwy gol i ddim, fel da chi'n gweld. Dwi'n sy'n edrych methu'n byd na ddo. Just bod y Bala yn rheoli y gêm. Dim just o ddwy gol i ddim, ond rhan chwarae agorad ar y cae hefyd. Drenewydd methu cael ei troed i mewn iddi. Oherwydd, just ddim yn dal y bel i fyny ar y chwaraewyr i mewn i'r gêm o'r ganol cae. Felly maen nhw'n gorfod amddiffyn mwy na maen gorfod ymosod. A di Ramsey mewn gwirionedd, wel, di wedi gorau gwneud arbediad o gwbl, dwi'n meddwl, o wedi gorau gwneud arbediad, na chdi? Gorau dal ambell i bel uchel a rhyw ambell i groesiad, ond o ran arbediad... Na. Dim i fyny rwan. Ryan Edwards. Angen rhywbeth ar frys ar y Bala. Mitchell. A mi oedd o'n... Davies, oedd o James Davies. A mi oedd o'n cam sefyll. Ti'n edrych ar penderfyniadau mewn eiliad mae'r chwaraewyr ma'n gael. Mae Ryan cael mwy na eiliad, mae gael 3 neu 4, a mae'r pwysau. I fi, mi dal hwnna fod yn berffaith, oherwydd doedd am pwysau yna fo, ond am pwysau ar y bel. Mae gen fo siawns i basio'r bel, heb neb yn gael i lawr, a ti eisiau just wneud y bas. Hwna di'r bas o'n odda, da ni'n gwybod, hwna di'r bas ola, y bas sy'n cyfri, y bas sy'n brifo. Ond, hei, am gyfla i cael hwnna'n iawn. Dim diffyg farch eto, ond dyna di'r gwahaniaeth rhwng y chwaraewyr gorau a'r chwaraewyr da. Venables, wan ta, mae yna le o flaen Chris Venables, ond mi oedd o'n cam sefyll. Fel mae pethau ar hyn o bryd, mae'r Bala i fyny i'r ail safle ac ar 27 o bwyntiau. Dal 5 y tu ôl i'r Seintiau Newydd, ond bwynt ar y blaen i Geic honna cyn iddyn nhw wynebu Barry yn y gêm fyw yma hefo ni ar sgorio am 1:01 pnawn fory. Gêm eraill fory gyda llaw, Canarfon Hwlffordd, Pen y Bont, Derwyddon Cefn, Flint, Met Caerdydd a Seintiau Newydd yn erbyn Aberystwyth. Pwynt i brofi i'r Barry i fi. Nath nhw fynd i Ewrop eto. Tymor hyn, wel ar o tymor dwytha dyle fi ddeud, ond yn sicr maen nhw angen buddigoliaeth yn erbyn un o'r cewri. 5 gêm heb buddigoliaeth i'r Barry. Eto, problem. Dwi'n gwybod mae gen nhw Cem McLagan, dwi'n gwybod mae gen nhw Jarvis sydd dod i fewn yn yr haf. Dyn nhw ddim yn sgorio llawer o goliau, dyna ydy'r broblem. Wel, dyn nhw'n creu cyfleon. A mae hynna'n waith o broblem na ddim sgorio nhw'n marni. Ac o ran busnes dros yr ha, dwi'n gwybod ni'n ôl at hwnna. Fysa chi'n deud mae Bala sydd wedi cael y goro bethau o'r holl clybiau? Dim cwestiwn. Oce, faint o chwaraewyr i mewn? 8. Maen nhw'n 8 chwaraewyr tîm cynta. Dim 8 chwaraewyr i'r garfan. Maen nhw wedi cryfau y tîm cynta a maen nhw wedi setlo'n sydyn. Ac mae'n mynd i fod yn gystadleol. Dwi'n dall, mae'r Seintiau Newydd yn
gosod y safon a gyrru negas allan. Mae nhw'n 8 pwynt yn glir cyn y gêm yma. Bod gyda y Bala gêm wrth gefn. Ie, na di colli Robles. Robles di mynd... Hwna oedd y golled fwyaf, wrth gwrs, ynddo. Robles yn mynd i'r seintiau. A mae o hefyd wedi dangos I dalant yn y seintiau hefyd, yn tydi? Do, Leo Smith a fo wedi gwneud gwaniaeth mawr. A Astles, rhaid i ddeud. Hebos. 26 oed. Anhygoel, dyn ni? Mae wedi bod o gwmpas mor hir a fi, dwi'n meddwl. Do. Ond mae gen i fo, am fwy mawr. Argal, mae gen i fo sgiliau. Mae gen i fo, a nhw gyda record wych does ildio golia tymor un oherwydd bo. Dyna oedd broblem gyda nhw tymor dwytha. Gollon nhw 6 gêm tymor dwytha. Nathon ni mewn chwarae maint 23 gema. Price na'r Crisiad. Sydd trwy'r at Tom Davies. Dyna fel un, sy'n tynnu ddim yn mynd i golli 6 gêm tymor un. Dyn nhw'n colli mi un to. 20 munud o'r gêm yn weddill. Dim ychwaneged i'r sgôr ers yr egwyl. 2 gôl. Will Evans I 8fed a'i 9fed y tymor hwn. Sydd yn mynd â fo I fyny i'r ail safle yn rhestr prif sgorwyr uwch gyngrau'r Cymru gyda llaw. A pwy sydd ar y brig ydy Chris Venables. Felly 2 chwaraewr Bala sydd yn safle 1 a 2. Robles sydd yn drydydd, Draper yn bedwerydd. A Danny Williams o Hwlffordd yn y 5ed safle. Crisiad. Mills Evans ac yna O'Neill a'r cliriad o honna ddim yn argyhoeddi o gwbl. At Lasana Mendes, Evans yn disgwyl yr ymyl y cwrt. Mi oedd Craig Williams yn ei chanol hi. Cyfle I Ryan Edwards. Rushton. Davies. Stevens. Shannon. Price. Shannon. Will Evans on the target. Kay. Craig Williams. Smith. Mendes. Shannon. Henry Jones. Jones ar ergyd. Jones. Dave Jones yn ddiogel a Venables yn disgwyl I gyfle. Wel ia, Venables yn disgwyl am friwsion yma'n hyn, yn dilyn y bel I fewn sy'n yn gredd fi unrhyw ymwysodwr o'n Henry chwilio am I gol gynta. Digon o bwyr soli ond rhy hawdd, rhy agos I Dave Jones yn y gol. Yr arlwy ar sgorio dros y dyddiau nesaf I chi edrych ymlaen yn tyfodori. Fel o'n i'n deud y gêm fyw am chwarter wedi un yn y trech Cei Conna yn erbyn y Bari o stadiwm Glana Dyfrdwy. Gyna Nawn Llun sgorio am 5:30 holl uchafbwyntiau. Holl gêm ar y penwythnos nos Fawrth. Facebook live ac ar clic Hwlffordd yn ebyn Aberystwyth am chwarter I 8 ac yna nos Fercher am 20 munud I 10. Mwy o sgorio. Cofiwch ymuno hefo ni ar gyfer y rhaglenni yna. Ie, nam sy'n neud y dda jyst I ddarllen y chwarae fan'na. Mae'n rhaid I bob golwr wneud hynny. Bod am wedi cael llawr I wneud, mae mor bwysig I safon canolbwyntio golwyr. Wel, Cerdyn Melin cynta a Will Evans, mae o'n... Oedd o'n gofyn amdani. Dwi'n mynd all yna o gwbl. Oedd o'n chwiban di mynd a mi giciodd y bel I ffwrdd. Wel, mae di tynnu sylw am y pethau cywir heno do, efo'r 2 col ma'n hanner cynta, a mae o'n tynnu sylw fan'na am gicio bel I ffwrdd, heb angan. Wel, mae'n codi I firichau, mae'n ysgwyd I ben, mae'n hollol anghywir yn byd nath o. Mae o'n, nath o wrthio Craig Williams, dyna pan mae'n rwystredig am y drosedd nath o ildio. Biti, dyna'r ochr arall I Will Evans. I 2 gol o, sydd yn gwahanu'r tîma. Ni agosau at y chwarter awr ola. Henry Jones yn ôl I fyny ar I draed. Tom Davies. Ledi Will Evans, jyst cadw I benni byn bach yma'n insti, jyst am o faclu Tom Davies yn fan'na eto. Jyst un peth ti ddim isio ydy colli chwaraewyr yn ystod cyfnod yn adolyg gwan efo llwyth o gema'n dod I fyny eto. Mae'r Drenewydd yn paratoi 2 eilydd.
Maen nhw diosg i trac wisgoedd, sef Tyrone Ofori a yr hen ben Matty Williams. O'Neill. McAllister. Craig Williams yn ôl at McAllister. So bod rhywun yn llithro ar y cae. Mendes yma na tro yma. Ti'n just rhyw obeithio. Os na ddim... Wel, mae Drenewydd yn gobeithio. Wneith un o'r amddiffynwyr y Bala. Llithro iddyn nhw cael hanner cyfar gol. Ond newidiadau'n dod. Felly Tyrone Ofori sydd yn dod i'r cae ar draul James Davies sydd wedi cael gêm cymharol dawel heno yn ôl i safona fo. Ac o'na chi, Matty Williams sydd wedi dod i'r cae am ei 250 ymweliad. Rhif 250 yn uwch gyngrau'r Cymru i Matty Williams. Ac Neil Mitchell wedi gadael y cae hefyd. Matty Williams. Mae wedi ennill uwch gyngrau'r Cymru 6 gwaith. Cwpan Cymru 4 gwaith. Chi brofiad. Go iawn a besa i dîm o Drenewydd rwan. Mae'n y fforddwr yma hefyd yn Drenewydd, neu ddeud hynny. Helpu allan efo Chris Hughes. Ond mae dîm o angen gol. Da ni'n gwybod mae tîm wedi sgorio bob math o goliau. Ofori. A dyna, o bosib yr arbediad cyntaf mae Alex Ramsey wedi gorfod neud gydol y gêm. Wel, tro gyntaf fi weld ymosodwr y Drenewydd yn trio neu rhywbeth gwahanol, a mae o'n bod yn positif. Mae'n agwedd jyst i, oce, dwi'n mynd i gymryd hon y cyfrifoldeb, na i droi, na i gymryd yr ergyd ar dim pwer yn ni. Yn hawdd i Ramsey yn y gol. Ond o leia, newydd ydy'r cae, golwg positif ar ymosodwr y Drenewydd. Dau eilyddio ymosodol. Williams. Cael ei figilio gan Tony Kay. McAllister. Dangos y bel yn anffodus i Nathan Peat ac yna Stevens a Smith, sgiliau da gan Smith. Ac yna Craig Williams yn llithro i fewn o Ofori. Ceisio rhyddhau Jordan Evans i lawr yr ochr bella. Ie, McAllister jyst anghofio pasio'r bel. Hon oedd y sgil nutmeg ydy de. A fan hyn gan Sean Smith yn dydio ddim yn cyrraedd y bel, felly ddim yn cyfri. Mae di reid i ffwrdd yn y marni. Ie. Price tynnu lygad oddi ar y bel, ond mae'n rhedeg trwy'r at Henry Jones. Henry Jones i weld yn iawn unwaith eto. Ac yna Shannon brathu yn y dacl. O'Neill. Yn ôl at Dave Jones. Kelly. Ie, oherwydd mae'r sgôr mond y 2 gol i ddim ella, dyna pam os am newidiadau, ond rhaid ti gofio hefyd, di Aberystwyth wedi chwarae ysbythefnos. Oherwydd oedd i gêm nhw wedi cael ei gohirio wythnos dwytha. Ofori yn rhyddhau Tom Davies, mae Rushton yn y canol. Bechod. Na fo'r hogyn ifanc. Ie, fydda chdi reid dipyn o esgysodion iddo fo, ond beth dwi'n dweud, yr ongl ti'n rhedeg i fyny'r bel, mae siap i gorffon ditha chdi. I fo groesi hon de, mae bron yn anhygol. Mae'n amosib dim anhygol, amosib o groesiad. Mae'n siap y gorff yn pwyntio oddi wrth y cae bron. A sa fo'n troi siap i gorff efo rhedeg efo ongl gwahanol at y bel, sa fo'n mynd i croesi i well. Lle jyst rhedeg mewn llinella syth, rhaid chdi feddwl weithiau, os na i lledu'r chwarae, fydd yr ongl yn mwy i nhw cael pasio'r bel i fi cael siap yng nghorff i ddod ar ei well. Stevens, Shannon, Evans a'r hat-trick wrth gwrs. O'Neill a'r cliriad. Peat yn ei gwylio hi holl ffordd. Dyma Henry Jones. Ydych chi fynd heibio i Ryan Edwards. Dyma Ryan Price. Shannon ceisio cynnewid y bas efo Venables, ond Mills Evans oedd yna. Dwi ddim yn mynd i ddweud unrhyw fian, dwi'n meddwl. Ond mae Mills Evans wedi cadw Venables reit distaw enno i fyny rwan. Ond ti'n gwybod, Venables yn licio popio fyny'n hwyr i sgorio goliau yma. Os dwi'n iawn o Bala, di sgorio mwy o goliau yn yr ail hanner. Tymor hyn, a maen nhw wedyn yn hanner cyntaf. Do.
Mendes. Henry Jones at Ryan Price. Kelly. Price. Kelly di'r amddiffynwr ar ei waro. Mae gan ar y drosedd. A'r gei crydd i'r Drenewydd. Nôl at Venables, yn i di, fel ydych chi'n dweud, mae ymhocad Mills Evans. Ydyn nhw'n rhaid yr holl sylw ar Venables, a dyna phan bod Will Evans wedi cael yr hyddid i fynd i sgorio'r 2 gol na? Ia, dwi'n meddwl bod pyn bach yna'n heg, dyd bod o'n bocad Mills Evans. Mae wedi gadw o'n ddistaw na i ddeud... Ydych chi'n cytuno fo fi, Malcolm? Na, i fod yn 10, mae o wedi cadw o'n ddistaw heno do. Ond yn sicr, mae nhw fod chwarae fo 3 amddiffynwr yn y canol, yn y cefn, yn chwanebyn 1 ymysodwr, a Venables di hwnnw. Felly mae yna fylch yn mynd i fod yn llefydd eraill, a mae Henry Jones a Will Evans wedi cymryd mantais o'n ei Will mwy, cos rhywun wedi sgorio 2 gol, a mae Henry Jones wedi dod oddi wrth y cael rwan. A Gary Roberts, arwyddo heddiw. Cyn chwaraewr Wigan Athletic. Ddechreuodd y tymor, chwaraeodd 2 gêm gynta'r tymor hwn i Wigan Athletic. Dyma fo yn ei ymddangosiad cynta ar faes Tegid i'r Bala. Dychwelyd i'r Bala. Cyn chwaraewr Dimbych hefyd, Gary Roberts. A ddo trwy Academy, Manchester United cofio, a Bolton. Na, nath o ddim, sori. Dwi'n sôn am McAllister yma na. Os ti'n edrych ar 35-36 oed, i'r clwbio mi wedi chwarae yn y pencampwriaeth. A ti'n mynd eitha fi bod y help efo'r profiad sy'n ganddo fo, di cael dyrchafiad efo Ipswich a Portsmouth. A di chwarae yn y pencampwriaeth am dros 30 o games. Tymor dwytha. Da ni'n disgwyl lot felly dydan, can y dyn yma. Dyma fo. Dyma ei gyffyrddiad cyntaf fo, i ail gyffyrddiad o. Mynd amdani! O, sa hwnna di bod yn ddechreuad i'w chofio. Droed chwith na. Da ni'n gwybod mae'n licio dod tu fewn ar y droed chwith ma. Dwi'n eisiau llawer o len, agos, a dim llawer o backlift i'r ergydd chweith. Mae'n jyst trio codi hi dros y golwr i'r gornel bella sydd wedi bod yn gret o ddechreuad. A cychwyn iddo fo efo ail yrfa, efo ail gyfla, dwi'n meddwl, i'r Bala. Agosau at yr 8 munud ola yma ar faes Tegid. Yr unig gêm heno yn uwch gyngrau'r Cymru. Bala ar hyn o bryd yn codi fyny i'r ail safle. Drenewydd yn aros yn yr 8fed safle ar 10 pwynt. Safliad i'w chymryd gan Craig Williams. Evans. Venables. Aig dyma'r cyfle i Chris Venables. Venables! Tackle ar dderchog. Craig Williams am dacl. Mae'n neud y dda, sti. I gael un yn ôl yna. Dy ddim yn cyfle yma'n y byd, ond mae'n gwybod, mae'n ei fo daflu i gorff at yr achos yma'n un, mae Chris Venables yn... Mae'n mynd ar bel oddi wrth y gol ar bwrpas yma'n ei, trio cael golwr i symud a wedyn i basio ar ei draws o'r bosti bella. Mae'n gret o gyffyrddiad. Dwi'n mynd mewn llinell sydd, gret o bwynt i chwaraewyr adra, i dod ar bel dim mewn llinell sydd, ti'n gwneud symud y golwr, lle mae'n di setio un, mae'n symud o i basio ar draws o'r bosti bella. Roberts ar gig gornel. Ond mae rai fi yn sydyn, sori, canmol y dacl, de. Craig Williams, jyst taflu gorff at yr achos. Ceniad Roberts, Shannon, di-gyfeiriad braidd Matthew Williams yn cysgodi i lygyd rhag y llif oliadau. Edwards. Will Evans. Dyma Roberts. Robbo oedd y floedd. Dyma Venables. Venables. Shannon yn ceisio amseru'r rediad. Dyma Lasana Mendes. Os a drydedd i fod i'r Bala. Mendes yn troi naill ffordd ar llall dangos gormod. Ac yna'r drosedd yn y cwrt Cosby. Wel, o hwnna bron yn Robbo i Mendo i Benno. Hendo. Ond eto, jyst gwrth ymwysodiad efo cyfymdra. Dyna sut maen nhw'n medru. Mae gen nhw jyst gymaint o opsiynau tro hyn, gymaint o gwahanol agweddi i'w gêm nhw. Mendes yn tynnu McAllister lawr. Ond y ffon,
pan ti'n chwarae'r nos Wener, dwi bod tro'n meddwl, byddech chdi creu y pwysau na am y penwythnos pan ti'n chwarae'r nos Wener a curo. Fel y Bala rwan. Drosodd i chi wan, Ceicona. Drosodd i chi wan y Seintiau Newydd. Da ni wedi gwneud yn swydd ni. Dim drosodd eto, cofia, ond mae'n edrych mwy debygol rwan. Steve Leslie ymlaen. Cyn chwaraewr y Drenewydd, wrth gwrs, Steve Leslie. Wyt ti'n gorfod bod dros 30 i chwarae Bala? Yna fi chans. Steve Leslie 32 oed. Sana Mendes o dawodd y cae gyda llaw. Nawr fod Leslie a McAllister yna bod i gilydd. Braf gweld hynna fyd. Mendes yn cynorthwyo y ddwy gol i Will Evans. Stevens ar y geic rydd yn edrych am ei partner yn y cefn Nathan Pete. Yn tasgu allan at Sean Smith. Dyma Leslie. Leslie, gwiro i fynd un ffordd. Edrych am y bas at Will Evans. Davies, bel yn cael ei dwyn gan Will Evans. Rushton. Matty Williams. Lle'r ochr bella gan Kelly, ond gwael gan Matty Williams. Chi'n disgwyl gwell gan Matty Williams? Wel, mewn sefyllfa fel yna, ti'n gobeithio, os ti'n mynd i gael pas sal, dos yn hir. Pasia'n hir, mwy na pasia'n fyr yn ei cymgymeriad. Smith. Leslie, Jones yn ddiogel o dan i hi. Ac yn ei ffowlio hi allan at Kelly. Ryan Edwards ar gael. Gyda'r cliriad hir gan Dave Jones. Dyma Stevens, peniad penderfynol Mills Evans. A'r cliriad gan Anthony Stevens. O'Neill yn edrych i ryddhau y ffori. Dyma Tony Kay. Edwards. Pas dda allan at Tom Davies. Rushton ar gael. Mae Rushton dan bwysa. Will Evans yn ôl yn cynorthwyo yn yr amddiffyn. Ryan Edwards tynnu lygad oddi ar y bel ac yn tynnu Venables yn ôl. Cerdyn Melyn. Venables just yn cuddiad y bel, de. Mae'n sgil, cofia, i cael dy gorff rhwng yr amddiffynwyr ar bel. Mae rhaid chdi wan, neu penderfyniad fel amddiffynwyr, fel Edwards yma, i dynnu fo lawr, neu adael o fynd. Mae'n ildio drosed, cael Cerdyn Melyn amdani. Rhwysfedigaeth y fwy na dim yma gan Ryan Edwards dyliau ni. Leslie. Bel cael ei dwyn gan McAllister. O ffori. Dyma Matty Williams. Lle gan Rushton. Williams wedi barhau y rediad. Mae yna Sean Smith. Rushton. Creisiad i fynd i'r cwrt. Mae Matty Williams wedi sgorio. Gol gynta Matty Williams i'r Drenewydd. Fawr o ddathlu. Ond mae Matty Williams wedi dod ar ymwelwyr nôl i fewn i'r gêm. Wel, mae Sean Smith mi dylai fo glirio i fan hyn. Cam gymeriad gan y bel yn bownsio reit o flaen o. A mae McAllister yn croesi a mae'r dyn yma yn just rhyw. Dod i fewn. Ebi i weld o Rushton sy'n cael y croesiad mae gyda'n. Mae'n curo Smith yn hawdd. Ar ôl Smith cael cyfle i glirio, ond cadw i ben do. Unig beth nath o'n dda iawn yn fan hyn. A mae'n sy'n weithiau da ni wedi gweld o'n neud hynny. Just yn rheoli y foli, pen drosti, pasio i. Neu fel, nes ti ddeud hynny'r cyntaf, just neu siwr cysylltiad cwyr a anwesu hi mewn i'r gornel. A'i gol gyntaf fo, ysrwydo i lan dydno yn erbyn y Drenewydd yn fyw ar sgorio nôl yn mis Rhagfyr 2019. Matty Williams, wel. Be di ymateb y Bala, Mills Evans.
So ddiweddglo dramatig. Wel, ti'n gwybod be, pan mae'n y gol fel am, mae'r pwysau, mae'r nerfus, mae'r tensiwn, mae bob dim yn adeiladu ti mewn i chdi rwan. Fydd na ryw adrenalin yn rhedeg trwy y Drenewydd, oes na gyfa arall yn y gêm iddyn nhw. Dyn nhw'n heiddi dim byd, cofia. Ond, hei, sy'n nhw'n poeni dim, sy'n nhw'n adro fan hyn efo pwynt ar ôl y perfformiad yma. Cerdyn melyn arall i Ryan Price y tro hwn, a hynny am wastraffu amser. Felly'r trydydd chwaraewr i fynd i fewn i lyfr y dyfarnwr. Venables yn methu cadw'r bel ar dir chwarae, hwn allan am gigol. Fy'n na frys gan Drenewydd rwan. 90 munud wedi chwarae, mae yna 3 munud yn cael ei ychwanegu. 3 munud. Ti'n sôn am chwaraewyr yn cymryd pethau'n gani y tal, bod ti'n hawdd. Lle perig i fod yn y penna. Yn seicolegol, mae'n rhaid chdi dal i ganolbwyntio. Nath o ddim, ildio gol. Sa chdi ddim yn disgwyl gan amddiffyn, gan y Bala. Bel hir ymlaen gan Jones o ffori, methu rheoli O'Neill dan bwysau'r bel yn cael ei dwyn. Venables yn ôl at Gary Roberts. Ond Mills Evans ar cliriad. Gyda cadw lygad ar y bel, doedd dim camgymeriad gan Mills Evans ac yn styfnig yn y dacl na. Yn galad, cadarn ac Iroi. Cic rydd oed un y chwarae Malcolm, seren y gêm. Wel, mae dal y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm a heno, oherwydd i perfformiad o yn y hanner cyntaf, 2 gol, y ffordd nath o orffan o'n glinigol. Will Evans, chdi di yr seren y gêm. Y 2 gol yn heiddi hynny. Dwi'n meddwl mae Kay wedi gwneud yn ardderchog yn ganol cae, ond yn heiddiannol, heno, Will Evans, chdi biau. Mae'n Anthony Kay i gymryd y gic rydd i'r Bala, edrych am Will Evans, Craig Williams. Ac yna Tom Davies ar cliriad. Wedi Stevens fod yn ofalus. Smith, hyfryd gyn Smith, ac yna Kay ymlaen. Mills Evans, Matty Williams, Sean Smith. Wan yma Rushton yn mynd i gyrraedd cyn Sean Smith. Mae rhaid i Sean Smith fod yn ofalus fan hyn, a dydy o'n ildio cic gornel wedi fynd o'r croesiad i fewn. Oedd Matty Williams yna unwaith eto. A mae hein yn funudan nerfus i'r Bala. Ryan Edwards. Mae Drenewydd yn synhwyro bod yna gyfle gwirioneddol yn fan hyn. Davies, o mi oedd angen y croesiad ar y cynnig cyntaf yn fan hyn. Mae'n cyrraedd Ryan Edwards. Rwan ta, Davies, croesiad i fewn i'r cwrs. O ffori! A'r peniad allan gan Nathan Pete. Nes i ddeitha chdi ddod be mae gol yn neud i unrhyw dîm, jyst dim i codi hyder nhw ar eu cam cyflymach yn ei chwarae nhw nac i. Reid nerfysrwydd a tensiwn yn tîm y Bala wan i amddiffyn on. Da ni'n gwybod beth sy'n dod, tafliad hir gan Craig Williams. Mae'n rhydd i Matty Williams yn y cwrt, Venables sydd yn ôl, a Shannon. Rwan ta, pêl fer rownd y gornel at Venables. Mae'n gyfle am y gwrth ymosodiad. Mae Roberts yn rhydd i fewn yn y cwrt Cosby. Venables, ydy Venables yn mynd i hun. Y bêl yn sgwar at Leslie! Steve Leslie yn sicrhau y triphwynt yn erbyn i gyn glwb. Y Bala yn gwrth ymosod o'r naill ben i'r llall. Y triphwynt i'r Bala. Bala tair, y Drenewydd 1. Wel, efo Drenewydd yn taflu bob dim i trio gael y gol na oddi wrth y tafliad hir. Y Bala yn gwrth ymosod, fel ysdi dweud. Venables yn just cymryd y pwysau oddi wrth pawb yn rhedag efo'r bel. Yn codi ben tam o'r rhedag. Hynna y pwynt bwysig. Wedyn, mae o'n ffendio Leslie sy'n agor siap i gorff, i agor y gol i'w hun ar ei droed de. Mae'n gyda canolbwyntio i bach mwy ar ei droed de. Ond mae'n neud siwr mae o'n taro'r gol i ddechrau fo, ond mae'n ffeindio y ffordd heibio Dave Jones yn y gol. Ail gol Steve Leslie y tymor hwn. Y chwiban ola yn cael ei chwythu gan Mr Bryn Markham Jones. 2 gol Will Evans yn yr hanner cynta. Gol gysur i Matty Williams i gynta ers 2 flynedd i'r Drenewydd. Ac yna bron y bod efo cic ola'r gêm. Steve Leslie, cyn chwaraewr y Drenewydd, yn selio y fuddugoliaeth. Y sgôr terfynol yma wrth i'r Bala esgyn i'r ail safle yn uwch gyngrau'r Cymru. Y Bala tair, y Drenewydd 1. Diolch i chi am eich cwmni a nos da.